Okay so mga kaibigan good afternoon and for today let's start our lecture by talking about okay one of the most important laws or banking laws in the Philippines which is probably okay or which is the bank secrecy law okay or republic act 1405 this is our law which prohibits the disclosure or the inquiry of bank deposits of any kind Okay, so mga kaibigan, the Bank Secrecy Law. Now, with regards to the Bank Secrecy Law, ano ba yung policy ng state natin? Okay, now remember, Section 1 of the Bank Secrecy Law provides that it is hereby declared to be the policy of the government to encourage, okay, the people to deposit their money in banking institutions and to discourage private hoarding. Okay, so that the same may be properly utilized by banks in authorized loans to assist in the economic development of the country. So remember mga kaibigan, ang bank secrecy si loan natin, okay, ang pinaka-pinaka okay, idea niya is prevent natin yung mga tao okay, na mag-hoard ng pera at i-encourage natin sila na i-deposit ito sa banko. And how do you encourage people okay, to deposit their money in the bank is of course to let them know na pag dineposit mo yan, hindi yan basta bastang masisilip ng ibang tao. Safe na safe yung mga pera ninyo sa banko. But of course, under some exceptions. ba? Diba? Okay, so that is the policy of the state with regards to bank deposits. Now, here is the twofold purpose. Okay, so remember, this is the twofold purpose just in case you encounter this uh, exam. Number one is that it should encourage the people to deposit their money in banking institutions. And number two is to discourage private hoarding. Okay, now ang batas natin, it was enacted to ensure na yung mga perang ini-issue ng Banko Sentral okay, will be utilized by the banks. Okay, paano nila mayu-utilize? Of course, mapapautang nila. And through these commercial transactions, of course, ultimately, it will result in the economic development of the country. Okay? Now, remember, dito kasi sa Bank Secrecy Act, one of the things that you need to remember is the prohibited acts. Okay? And under the Bank Secrecy Law, mga kaibigan, diba, it shall be unlawful, number one, for any bank official. Okay, take note. Employee or independent auditor of a bank to disclose to any person other than a bank director, official, or employee authorized by the bank any information concerning bank deposits. So remember, pag ikaw nagtatrabaho ka sa banko, absolutely bawal kang mag-disclose ng kahit anong information concerning bank deposits. Okay? So tatanong kung magkano, kung ano yung pangalan ng nagdeposit, bawal yan, address ng nagdeposit, bawal nilang i-disclose yan. Okay? Likewise, it is unlawful <coughs> for any person including government, okay? to inquire, examine or look into the bank deposits or bonds issued by the government. So, for the purpose of bank secrecy law, hindi lang basta deposit, it also includes the bonds issued by the government. Okay, itong mga bonds, bank deposits are covered by the bank secrecy law. Okay? <laughs> Now, of course, the bank secrecy law, ang isa sa pinaka importanteng provision niya is section 2, mga kaibigan, which tells us that all deposits of whatever nature. Okay, take note ah, Kahit anong deposit of whatever nature, okay, with banks or other banking institutions, okay, kasama na yung mga banks in the Philippine governments, okay, are of absolute confidentiality. Okay, they are absolutely confidential in nature. Okay, hindi basta-bastang pwedeng pupunta ka sa banko, Ask mo sino yung nag-deposit yesterday sa bank account na ito. Okay, hindi nila pwedeng i-disclose sa iyo 'yan. Okay? Or naghihinala ka sa asawa mo, 'di ba? Na parang may depositan ata itong ibang babae. Okay, pwede bang tignan kung ano yung bank account na dinedepositan niya? Bawal. Okay, magkano na lang yung laman ng bank account nitong taong to? Bawal. Okay, all of this, okay, bank deposits cannot be examined or inquired or even looked into by any person, government official, bureau or office. Okay, 'yan ang kagandahan ng bank secrecy law natin. But of course, remember the absolute confidentiality is not actually absolute, 'di ba? Kasi meron tayong mga exceptions. Okay, so sa totoo lang no I wouldn't say na absolutely confidential ito kasi meron naman na tayong mga exceptions ngayon okay or when can deposits be looked into or inquired into okay but before that mga kaibigan ano ba ang ibig sabihin ng deposits okay so take note that a deposit refers to money or funds na nilalagay mo sa banko. Okay? Of course, the person who deposits the money in the bank is called the depositor. Now, mga kaibigan, remember, pag kayo nag-deposit kayo ng pera sa banko, oh, your deposit will create okay, a relationship between you and the bank. Okay? So, it will create what we call as the bank and depositor relationship. It is a legal relationship under the law. And pag nag-deposit ka, pag nag-deposit ka, it is actually or it takes the form of a loan. Okay, wherein the bank is the one na umutang sa iyo. Okay, that is why kailangan nilang i-release yun kapag ikaw ay maniningil na or pagkukunin mo na, i-withdraw mo na yung pera mo. Pero ba't kaya ganun, no, mga kaibigan? ba? Diba kahit na simple loan, parang tayong nagpautang sa banko? Pero pag pupunta tayo, parang tayo pa yung may utang na loob. <laughs> Di ba? Di niya ba na yun minsan? Okay. So anyway, still, okay, a bank deposit it takes the form of a simple loan. Okay. So remember that when it comes to deposits. <laughs> Now, as a rule, mga kaibigan, ang coverage ng Bank Secrecy Act is all deposits. Okay, of whatever nature in banks or banking institutions and please add okay the bonds issued by the government okay so remember any kind of deposit time savings deposit okay um current uh, savings time deposit kahit anong klaseng deposit covered yan ng bank secrecy act okay now ito yung importante okay here are the exceptions when it comes to the Bank Secrecy Act. Okay, so technically, masasabi ko hindi siya absolutely confidential kasi may mga exceptions. Pwede nilang silipin pagpasok dito sa exceptions na ito. Okay, like for example, number one, <clears throat> if it is during an examination made in the course of a special or general examination of a bank that is specifically authorized by the Monetary Board of the Banco Central of the Philippines. After being satisfied that there is a reasonable ground to believe that a bank fraud or serious irregularity has been or is being committed and that it is necessary to look into the deposit to establish establish such fraud or irregularity. Okay, so if the monetary board thinks, okay, after its investigations, na merong reasonable ground. Okay? Please take note. To believe that a bank fraud, nagkakaroon ng bank fraud, okay, dito sa loob ng banko na ito. And in order to, of course, um, exercise the powers of the monetary board, okay, and ma-prevent nila yung bank fraud, it is necessary for them to look into deposits. Especially those deposits na probably ginagamit okay to perpetrate this bank fraud okay so that is the first exception examination by the monetary board okay of the Banco Central of the Philippines okay <laughs> excuse me let's go to the next one okay of course take note that the monetary board of the Banco Central may order the examination of bank accounts, sabi nga natin, if it determines na okay, bank fraud or serious irregularity is being committed by the banks. Okay. Now, second, okay, second exception is during examinations naman made by an independent auditor. Okay. Hired by the bank to conduct its regular audit. Now, of course, you know that banks sometimes they hire okay independent auditors to do annual audits. Okay, provided that the examination is for audit purposes only, and that the result thereof shall be for the exclusive use of the bank. Of course, pag kayo ng independent auditor, that independent auditor needs to take a look at the bank deposits. Of course, para makapag-audit siya. Okay, as such, that is one of the exceptions to the rule na confidential yung bank accounts. Okay? <clears throat> of course, ito yung sabi natin. Now, I just want you to take note of this. Tignan nyo ito. Okay? So if banks get independent auditors, yung mga resulta ng kanilang audit, okay, cannot be used in other legal proceedings as the same is confidential in nature. So hindi pwedeng gamitin pag kumuha kayo ng independent auditor tapos in-examine niya yung bank deposits then later on tatawagin niyo siya para gamitin yung mga findings niya hindi pwede on, okay under the bank secrecy law <clears throat> of course mga kaibigan if you the bank depositor gives okay a written permission or written consent na pwedeng i-examine then of course pwedeng i-examine yung kanyang bank deposit <clears throat> now just please take nota the written permission should be in writing. Kaya nga written permission. Okay? <laughs> Number four, mga kaibigan, no, ay in cases of impeachment, pwede ninyong tignan okay, yung bank deposit ng isang public officer no, of course um uh, subject to impeachment. Parang naalala ko a few years, many many years ago actually, 20 years ago, 'di ba? Yung kay Erap, kung kung buhay na kayo noon. Okay, pero noon kasi paghapon, there was a time na every afternoon, okay, magkakaroon ng hearing. Okay, about looking into the bank deposits of okay, the uh president Erap Estrada. Okay? Kaya kami inis na inis noon kasi siyempre manonood ka ng cartoons nang hapon, pero wala that was that was for a number of months puro hearing lang kay Erap yung pinapalabas sa TV okay so eto mismo yon okay uh, they said na isa sa okay isa sa exceptions ng bank secrecy is kapag ka in case of impeachment of course si Erap noon ini-impeach na nga di ba so that is why they looked into his deposits and they found out na merong mga several deposits na nakapangalan sa kanya, 'di ba? Galing sa weteng or kung saan man galing 'yon. Okay, that is in cases of impeachment. Oo, Jose Pidal account, I remember, 'di ba? Jose Pidal pa nga yung pangalan na ginamit. Okay, but I think Jose Pidal is just <laughs> era Estrada. Okay, I think kay si uh, Chief Justice Corona ren. Okay, I, I I can't remember yung details. Okay, pero I think they also looked at the bank deposits. Kaya nga nalaman nila, 'di ba, parang may 50 million, 20 million. Okay, correct me if I'm wrong. Okay, thank you very much. So let's go to the next one. <laughs> of course, mga kaibigan, in cases of bribery or the reliction of duty of public officials, okay, upon order of a competent court. Okay. Now, of course, very similar naman kasi ito sa impeachment cases kasi when we are talking about public officials, di ba malamang kung may ginagawang kalokohan yan, yung pera niyan, okay, hindi basta-basta nilalagay sa bathtub, di ba? Nilalagay sa banko yan. So they need to take a look at the bank deposits of these very public officials. Okay? Of course, mga kaibigan, if the money deposited or invested is the subject matter of the litigation. So kung merong kaso, na ang pinaka subject matter niya is yung nakadeposit na pera okay like for example somebody is claiming that okay then of course you can take a look at the okay bank deposit because the key subject of the case in the court pertains to the very bank deposit okay but of course it should be by order of the court of course here are some other exceptions now in cases of Graft and Corrupt Practices Act. Okay, so yung mga kaso ng unexplained wealth. 'Di ba? Parehas lang ito actually, 'di ba? Sa bribery, dereliction, or kapag may impeach ka. <laughs> kapag ikaw public official, they can actually take a look at your bank deposits. <clears throat> of course, mga kaibigan, if uh, there is an order of the Ombudsman, okay? Ombudsman, of course, the um go when we talk about public officials, di ba, ombudsman ang nagdi-discipline sa kanila, okay? If the ombudsman orders to have an in-camera inspection, okay, then pwedeng i, i- inspect yung bank deposits. Now, what do we mean when we say in-camera inspection? Pag sinabi nating in-camera inspection, pupunta kayo sa banko tapos i-inspect nyo visually okay, yung bank deposits, yung mga records nila. Okay, pero of course, hindi ka basta bastang makakapag in-camera inspection. Kailangan meron itong mga requisites na ito. Like for example, number one, dapat merong pending case before the court with regards to the public official. Pangalawa, yung inspection should be limited to the subject matter of the pending case or to the okay account that is subject to the case. And of course, the bank personnel and the account account holder must be notified to be present during inspection. So pag i-inspect nyo yun sa banko, titignan nyo yung bank records, andun sila sa tabi ninyo, tinitignan kayo habang nag inspect kayo ng bank deposit. Okay, and of course, most importantly, the inspection may only cover the account identified in the pending case. Okay, so pwede lang is yung covered na account hindi pwedeng let's say meron pa siyang isang account but it is not involved in the case of that public official hindi na 'yon pwedeng silipin okay <coughs> Let's go to the next one Of course mga kaibigan no very important Isa ito sa mga idinagdag nila sa bank secrecy with regards to the money laundering or at least the anti money laundering act okay <coughs> Kasi ngayong AMLAC ngayon or the Anti-Money Laundering Council, okay, pag meron silang investigation and palagay nila ikaw ay nagko-commit ng money laundering, they can examine your bank accounts. Okay? Kasi of course, one way in order to trace kung merong money laundering is yung mga bank deposits. Di ba? Isa yan sa uh, pagtrace pag-trace nila when it comes to money laundering. Of course, mga kaibigan, important. If the BIR commissioner orders okay, to inquire into bank deposits for the purpose of determining the gross estate ng isang namatay na tao, okay, or pag nag-file lang isang tao for compromise, sa hindi na siya makabayad ng tax niya, of course, they will inspect your bank deposits muna. Wala ka ba talagang pera? Okay, or if a taxpayer subject of a request for the supply of tax information from a foreign tax authority pursuant to an international convention or agreement on tax matters in which the Philippines is a signatory thereof. So, <clears throat> excuse me, if a taxpayer is a subject of a request for the supply of tax information, ibig sabihin, a foreign tax authority is asking for information with regards to a particular taxpayer. Okay, so in that case, pwede nilang inspect yung iyong bank account. Okay. Next, of course, mga kaibigan, the Unclaimed Balances Act. Di ba? Pagka merong isang taong namatay, tapos may naiwan siyang bank deposits, of course, pwede nyo inspect yung bank deposit na yun. Okay, however, bago gawin yung, exam yung examination ng bank deposit na yun, meron kasing guidelines na kailangang sundin, okay, that is set forth by the treasurer of the Philippines. Okay, but of course, we'll not be talking about these guidelines anymore. So just remember, unclaimed balances, okay, is one of the exceptions. Of course, mga kaibigan, the PDIC may allow the, or the Philippine Deposit Insurance Corporation, may allow the examination, inquire into bank deposits, okay, if a bank fails to take corrective action due to capital deficiency. Okay, so kapag ang isang banko, okay, did not take appropriate actions because of its capital deficiency, nalulugi na, okay, then they may inquire or take a look at the bank deposits doon sa particular bank na iyan. Okay? Of course, mga kaibigan, terrorism. Okay, when you see the uh, the law na Human Security Act, it simply refers to the okay, anti-terrorism, 'di Anti-terrorism law naman ang pinaka main goal na or pinaka main idea ng Human Security Act of 2007. Of course, ang Court of Appeals may authorize in writing any police or law enforcement officer and the members of his or Julie authorized team by the Anti-Terrorism Council Okay, to examine bank deposits, gather any relevant informations such as deposits, etc., etc. Pagpalagay nila, you are using okay, a particular bank deposit or ikaw nagko-commit ng terrorism, ngayon mga kaibigan, pwede na rin nilang i-freeze yung bank accounts mo as we will learn in a while sa anti-money laundering act. Okay, kasi may mga panibago sila or may mga dinagdag silang provisions which gives the Anti-Money Laundering Council the power to freeze bank deposits, okay? Pag makita nilang ginagamit ito sa terrorism, as we will see in a while. <clears throat> okay, of course, the new Central Bank Act, okay? If a director, officer, or stockholder, or their related interests, okay, nag-loan siya sa sarili niyang bank, okay? or a bank which is a subsidiary ng kanyang bank okay in an amount in excess of 5% of the capital and surplus of the bank okay <coughs> pag may isang director ng isang bangko tapos umutang siya sa sarili niyang bank mga kaibigan tapos medyo malaki yung inutang niya okay kasi this is in an amount in excess of 5% of the capital and surplus of the bank please take note napakalaki nun. okay uutang siya ng five more than 5% ng capital and surplus ng bank okay or in the maximum amount permitted by law required etong director na ito na i-wave yung secrecy office bank deposits okay kasi medyo malaki okay pwedeng makaapekto sa public interest ito kaya ngayon ikaw pwedeng silipin yung bank deposits mo okay okay let's go to the next one Of course, mga kaibigan, the Commission on Audit okay, can also authorize to examine and audit government deposits okay, pertaining to revenue and receipts of expenditures of the government, okay, its subdivisions, agencies, including GOCC. So kapag ang COA i-edit, i-audit, I mean, ang isang um, government agency, okay, pati yung mga bank deposits nila, pwedeng i-examine. Okay? So remember that. Kasi kung absolutely confidential din, di ba? Pati bank accounts nila, eh di wala. Okay? How can we make sure na walang corruption na nangyayari? Okay? That is why the COA can order the examination of the bank accounts. And of course, mga kaibigan, ito hindi to masyadong binabanggit, but some authors include this in the exceptions. Okay? <clears throat> And this particular exception, actually nag-apply siya sa ill-gotten wealth daw nila President uh, Ferdinand E. Marcos, his immediate family and relatives. Okay? Or this is the examination by the PCGG or the Presidential Commission on Good Governance. Okay, na kung saan, kasi noon, noong 1986, actually, eh, noong 1986 pa ito, in order nila na silipin yung mga bank accounts, ng mga cronies, di ba? Tsaka ng family daw ng pamilya Marcos. Okay, so just uh, just in just in case na ma-encounter niya ito, okay, uh, this is just for um, para lang malaman ninyo, just for information. Okay? Of course, Now mga kaibigan, please take note that foreign currency deposits are actually also okay, prohibited. Uh, diba? not prohibited but confidential. I mean, okay, foreign currency deposits are also absolutely confidential. But again, subject to certain exceptions. Okay? Now, here are the exceptions. Number one, okay, na pagka merong written consent ang depositor. Okay? Pangalawa, still, if the AMLA thinks na ginagamit ito, okay, for, uh, for money laundering, then pwedeng i-inspect itong deposits na ito. Number three, okay, still with regards to terrorism. Okay, and number four, again, pagka magkoconduct ng examination ang BSP, PD PDIC, PCGG, and the COA. Okay, so medyo mas konti ang, okay, medyo mas konti ang exceptions natin when it comes to, <laughs> excuse me, when it comes to foreign currency deposits okay compared sa normal lang na deposits or sa um local sa peso deposits okay so that's just it mga kaibigan for bank secrecy law yan so medyo maiksing law lang muna tayo for the first law okay so yan very very easy okay very very easy so uh, please wait while i open the next powerpoint okay Okay. So ayun mga kaibigan, let's continue with our lesson. Okay? So let's go to our second banking law which is the Anti-Money Laundering Act. So technically, it is also uh, partly a banking law kasi eh, it affects, 'di ba, yung mga deposits natin wherein the pag ginagamit mo sa money laundering, pwedeng inspect ito. Okay. Now, mga kaibigan, okay, are you familiar with money laundering? Okay, are you familiar with the term money laundering? Now, whenever I hear the word money laundering, one particular show comes into mind. Kasi meron akong pinapanood nun na, okay, series siya. Okay, if you're familiar with Breaking Bad, uh, di ba? Wherein, uh, dito ko talaga nakita. Okay, dito rin actually inexplain din nila on how money laundering is being committed. Okay, at tungkol saan ba yung Breaking Bad na yon? Kasi dun sa Breaking Bad, okay, there was this teacher, okay? Teacher. Uh, ironically, teacher siya, okay? Then naging drug lord. <laughs> 'Di ba? drug lord. Of course, kumuha pa siya ng abogado and they needed to hide his money. Okay? And, and how do you hide money na nanggaling sa drug operations? It is through money laundering. Okay? So napakagandang example nito. Okay? It's a very very good example, okay? For money laundering. Okay, so let's take a look. Ano ba yung sinasabi nating money laundering? Okay, but first, let's take a look at the policy of the state when it comes to money laundering, mga kaibigan. Okay, so number one, the state wants to protect and preserve the integrity and confidentiality of bank accounts. Okay, kasi through, if we allow bank accounts to be used, okay, in money laundering, then mawawalan na 'di ba, integrity ang bank accounts natin. Okay? Kasi pwede mo lang palang gawin gamitin sa kolokohan. And of course, we want to ensure that the Philippines will not be used as a money laundering site for the proceeds of any unlawful activity. Okay? <coughs> and of course, it shall be our policy to cooperate in transnational okay investigations and prosecutions of persons involved in money laundering activities wherever committed. Now of course mga kaibigan, I just don't know why they use the word transnational. Pwede namang international, di ba? When we say money laundering, hindi lang naman yan nakokommit sa loob ng Pilipinas. Remember, money laundering is an international crime. Pwedeng nanggaling, di ba? Naalala nyo yun, nung nag-deposit nag sa ano bang, bang bangko yon? Yung Indonesia ba yun? May nag nag-commit sila ng crime tapos dineposit dito sa Pilipinas. Okay? RCBC pa. Okay, bangko pa namin sa UC. RCBC, di ba? Yun. Kasi kung makikita nyo, it, is, it can be committed in another country pero dito, ide-deposit. Okay? So pwede nilang gamitin money laundering site, Pilipinas. That is why meron tayong anti-money laundering law to make sure na ang Pilipinas will not end up like other countries na ginagamit for money laundering activities. Okay? Okay, ah, RCBC pala. Thanks for that information. And of course, mga kaibigan, this number 4, medyo bago lang ito. Okay, that is why I want you to remember the term. Okay? The last okay policy of the state is to implement what we call as targeted financial sanctions. Please take note of this term. Okay, just in case matanong ito, you'll be the first one to, okay, no. When we say targeted financial sanctions, this is related to the financing and proliferation of weapons of mass destruction, terrorism and financing of terrorism, pursuant to the resolution of the United Nations Security Council. So this last policy of the state, medyo bago lang ito. Okay, dinagdag nagdag nila ito dito sa <clears throat> uh anti money laundering act. Okay, but first of all, what is targeted financial sanctions? Okay. Ang targeted financial sanctions mga kaibigan, it refers to the action of freezing the assets and prohibiting yung paggamit ng funds ng mga taong involved okay, directly or indirectly okay sa terrorism or sa tinatawag dito sa proliferation of mass of weapons of mass destruction. Okay, so this is actually a concept na medyo bagong dinagdag lang nila sa Anti-Money Laundering Act. Na ngayon, kung palagay nila ikaw, okay, related ka sa mga individuals na gumagawa let's say ng chemical weapons, so, 'di ba? Or ng weapons of mass destruction, mga nuclear bomb. Okay? Then they can actually do this targeted financial sanctions sa iyo or they will freeze all your assets not only your bank accounts kaibigan okay in order to stop you okay or to prevent you from continuing with that okay proliferation of weapons of mass destruction or terrorism okay now of course sino ba ang nag determine kung terrorist diba its the United Nations Security Council okay <laughs> Now, of course, for the purposes of implementing targeted financial sanctions, now, I want you to familiarize yourself with the term huh? TFS, Targeted Financial Sanctions, in relation to the proliferation of weapons of mass destruction and its financing, the AMLAC shall now have the power to issue ex parte, an order to freeze without delay. So ang anong ibig sabihin nito mga kaibigan? dito sa amended anti-money laundering act mga kaibigan yung anti-money laundering council okay can now freeze ex parte okay ibig sabihin hindi na kailangan pumunta sa court pwede silang mag-issue ng order okay freezing your accounts without delay okay ang galing pero at the same time medyo nakakatakot din ito okay med for me ha in just my honest opinion medyo nakakatakot din siya at the same time. Kasi of course, ngayon, hindi na kailangan dumaan sa court, di ba? E paano pag sinabing, te uy, terorista to. O, di ba? Terorista, freeze natin yung accounts niya. Okay, so I think pwede rin kasi siyang ma-open for abuse. Okay, but ngayon, just remember this ha, pwede na. Hindi na kailangan pumunta sa korte, pwede nang i-freeze ng AMLAC ang bank deposits or any assets without any delay. Okay, <laughs> diyan mga kaibigan. So try to remember these new features. Now, when, when we are talking about the um, Anti-Money Laundering Act, of course, remember yung mga important concepts like covered persons, covered transactions, di ba? Now, who are covered persons? So, sino ba yung mga taong required na mag-comply sa Anti-Money Laundering Act? Okay, so tignan natin. Of course, mga kaibigan, those under the BSP. Okay, hindi na natin babanggitin isa-isa. Okay, those um, financial institutions, okay, actually we can divide it into two. Yung mga covered persons can either be number one, financial institutions, or designated non-financial business and professions. Okay, so remember, yung mga covered persons pwede mong i- divide into two. Financial institutions or yung tinatawag natin na designated non-financial businesses and professions. So punta muna tayo sa financial institutions. So yung mga financial institutions na sinusupervise or nire-regulate ng BSP like banks, non-banks, trust entities, etc. are covered by the AMLA. Okay, number two, yung mga covered ng insurance commission like insurance companies, di ba? Mga Sun Life, mga Pro Life, ano pa ba? Okay? Basta lahat ng insurance companies. Okay? Of course, person supervised by the SEC, mga corporations. Okay? Securities dealers, di ba? mga nagbebenta ng mga securities na tinatawag natin. Brokers, okay? Mutual funds or other close-end investment companies or other corporations, okay? Other uh, institutions supervised and regulated by the SEC are covered by the AMLA. Okay, so just remember, i pag hindi nyo ma memorize lahat, tignan nyo na lang, covered ba siya ng BSP? Covered ba siya ng Insurance Commission? Covered ba siya ng SEC? If yes, then that uh, particular institution is a covered person. Okay? <coughs> Now, on the other hand, merong mga hindi covered ng SEC, BSP, or ng okay, uh, insurance commission but are nonetheless considered as covered persons. Okay? Which means, sila ay dapat mag-comply sa Anti-Money Laundering Act. Sino itong mga ito, mga kaibigan? Of course, we have dealers in precious metals. Okay? Mga nagbebenta ng gito, silver, okay? uh, mga diamonds, okay, precious stones, okay, all of this, okay, uh, especially for transactions in excess of 1 million pesos, mako ka ng AMLA. Kung hindi ka naman lumagpas ng 1 million, you do not need to report to AMLA. Okay? Next. <laughs> of course, company service providers, okay, which as a business provide any of the following services. So these are companies okay na nagpo-provide ng service. Anong klasing service? Like number one, they act as formation agent of juridical persons. Okay, number two, they ask, they act as or arrange for another person. Okay, a director or corporate secretary of a company. So let's say kayo ay nag-offer -off, nag ng uh, corporate secretarial um, work. Okay, or a partner of a partnership or a similar position in relation to other juridical persons. So as you can see, basta nagproprovide provide ka ng service to okay business organizations like corporations, pwede ka rin makover ng AMLA. Okay? Or you provide a registered office, business address, or accommodation for a company. Okay, let's say meron kayong nagpapalis kayo ng building for a particular corporation. Yan, pwede rin kayo makover ng AMLA. Or if you act as a nominee shareholder for another person, nakalayan nyo yun, you are also, okay, will be subject to the AMLA. Of course, mga kaibigan, take note ha, one common misconception is that lawyers and accountants are absolutely, okay, safe from AMLA. Not really. Okay mga kaibigan, as we will see in a while, okay, lawyers and accountants, okay, will be safe from AMLA in particular instances. Pero kung yung lawyer at yung accountant, ito yung pinoprovide na service, covered siya actually ng AMLA. Okay, like number one, lawyers and accountants who manage the money, security, or other assets of their client. Okay? <coughs> In this case, kahit na lawyer ka pa or accountant ka, you will be covered by AMLA. Or if the lawyer or accountant is giving services like the management of bank, savings, or other securities account, then covered ka na yung AMLA. Or okay, the lawyer or accountant provides the services of organization of contributions, for creation, operation, or management of companies. Ibig sabihin kayo na mismo yung nagmamanage ng company. Not only giving your service an account, as an accountant or as a lawyer, but kayo na yung nag-ooperate ng corporation. Okay? Or, of course, <coughs> if you are providing services for the creation, operation, or management of juridical persons, or arrangements and buying and selling business entities. Now, dito kasi, kapag yung lawyer or accountant mismo ang directly involved dun sa business ng client, okay, sa kasya nagiging covered ng AMLA. Okay, ikaw na yung nagpapatakbo ng kumpanya. Di ba? Ikaw na yung nag manage ng pera niya, ng ibang assets niya, then makukover ka ng AMLA. So, remember, hindi absolutely safe ang lawyers at accountants sa AMLA. Okay, our, our profession will not save us. Okay? Of course, mga kaibigan, even real estate developers and brokers are included in AMLA. Ito, I think, medyo bagong dinagdag lang ata nila itong real estate Okay, developers and brokers. Likewise, please take note of number 9 and number 10. Okay, number 9 and number 10. I think this, ito mga medyo bago lang na dinagdag dito sa AMLA. Offshore gaming operations. Okay, yang mga pogo di <laughs> ba? Dun sa Manila, pag pupunta ka diyan, maraming ibang nationality pupunta ka. Anong ginagawa dito? Okay, ano kaya ang trabaho nila dito? Hindi naman sila nakakapag-English. Ang ginagawa ng karamihan sa kanila nag-ooperate ng okay, online gambling. Okay? Well, of course if they are registered with the PAGCOR, wala namang problema. Okay? So these are also supervised by the AMLA. Okay? Remember that. Okay, number 10, casinos, including internet-based casinos and ship-based casinos. So, casino na nasa barko, casino na nasa internet, or physical na casino. Okay, with respect to their casino cash transactions, <coughs> in relation to their gaming operations, they are now covered persons. Okay, akalain mo yun, no? Pati yung mga nagsusugal. <laughs> okay? Nagpapasugal, I mean. <laughs> of course, mga kaibigan, siguro kung ako examiner, this is one area na magandang i-tanong. Okay? Lawyers and accountants, okay, when are they not covered by the AMLA? Okay, so akalain nyo yun mga kaibigan, di ba? Being a lawyer and being an accountant also have its perks. Okay, pagdating sa batas. If you are a lawyer or a CPA that you provide independent legal professional work or service for a client, okay, your actions will be not covered by the AMLA. Kapag ikaw ay lawyer, okay, and if you provide, okay, a service, legal service as an independent legal professional, you do not manage yung properties ng client, hindi may na-operate yung corporation nila. Okay? <coughs> Any information in relation to the client, okay, hindi basta-bastang pwedeng i-disclose ito sa AMLA. Especially dahil covered ito ng tinatawag na attorney-client relationship. Okay? At the same time, mga kaibigan, CPAs, also if they act as independent legal professional, okay in relation dun sa mga information ng kanilang clients okay where kapag dinisclose mo ito would compromise yung ating CPA client relationship then okay it is not covered by the anti money laundering act okay so akalain niyo yun basta remember ang lawyers at accountants as a general rule hindi sila covered pag ang ipino-provide ay independent legal service. Okay, pero pag kayo na mismo yung nagpapatakbo ng corporation, then of course, hindi na kayo mako-cover ng or I mean, mako-cover na kayo ng AMLA. Okay? Let's go to the next one. Okay? <coughs> of course, mga kaibigan, why do we need to know kung covered person ka or not? It is because if you are a covered person, meron kang mga duties na kailangan gawin. Okay, like for example, number one, you need to comply with all the requisites under the Anti-Money Laundering Act and the Terrorism Financing Prevention and Suppression Act. Okay, and likewise, kailangan nyo mag-register sa Anti-Money Laundering Council. Okay? <clears throat> Now, if we have covered persons, mga kaibigan, we also have what we call as covered transactions. These are transactions that needs to be reported to the anti money laundering council okay covered transactions Of course mga kaibigan remember any transaction in cash or other equivalent okay where it exceeds 500,000 pesos within one banking day it needs to be reported to the anti money laundering council Okay, likewise kapag ang transaction nyo with with regards, 'di ba, sa sinabi natin kanina. Seller of precious metals, precious stones, mga diamonds, pag bumili kayo ng, okay, kakasal na kayo, bumili kayo ng more than 1 million na engagement ring, 'di ba? Sana all. Pag 'yan lumagpas ng 1 million, okay? Then it will be okay reported to the Anti-Money Laundering Council. Covered na kayo ng aMLA. Number 3. Of course, casino cash transactions exceeding 5 million pesos or its equivalent in other currencies. Okay, ikaw ay nag-enter into a casino tapos ang bayin mo, let's say 6 million, report sa AMLA. Okay, number four Real estate developers and brokers ngayon required na sila to report single cash transactions exceeding 7.5 million pesos. So, pag may bumili sa inyo ng isang condominium unit, nagbayad ng 8 million, report sa Anti-Money Laundering Council. Okay? Covered transactions. Okay, mga kaibigan? Um, okay. So, anyway, I think we can have a short break. <laughs> so, mga kaibigan, if there are a few things na kailangan nyong maalala dito sa uh, Excuse me. <clears throat> Pag meron kayong mga kailangang memorize dito sa Anti-Money Laundering Act, it should be covered persons, covered institutions and also these suspicious transactions. Okay, now what are these suspicious transactions? Now, sinasabi nating suspicious or circum suspicious uh, circumstance ang isang transaction kung okay number one, there is no underlying legal or trade obligation, purpose or economic justification. So let's say meron kang transaction, okay? Tapos hindi nila ma-establish kung saan mo ba yung pera or saan mo ba uh, gagamitin 'yon. For example, um hindi naman sa pang-ano, pero let's say isa kang uh, nagbebenta ka let's say ng balot, okay? nating against mga nagbabalot, pero let's say one day magpapadala ka ng okay, 500,000 sa kaibigan mo. Okay, let's say kaibigan mo. Of course, that will raise suspicious, uh, suspicion because there is no underlying legal or trade obligation, purpose or economic justification of your transaction. Hindi mo naman ma-justify, di ba? Sasabihin mo ay nagbebenta lang po ako ng balot. Okay? Ah, unless siguro sa ikaw yung may ari nung talagang balutan, okay? <laughs> yung mga manok, ay yung mga manok, yung mga pato. Okay, of course, number two, the client is not properly identified. Of course, if the client is not properly identified, pwede rin itong mag-raise ng suspicion. Okay, now of course, the amount involved is not commensurate with the business or financial capacity of the client. So again, mga kaibigan, let's say, for example, ako. Okay, let's say hindi ako abogado. Okay, teacher lang ako. Now, of course, mga kaibigan, di ba, we know that teachers do not earn a lot. Kung let's say hindi ako abogado, teacher lang. Tapos every day nagde-deposit ako ng 2 million pesos sa isang bank account or 100,000 every single day. Of course, that will raise suspicion. That can be considered as a suspicious transaction which should be reported to the Anti-Money Laundering Council. Okay? Now, of course, in taking into account all known circumstance, if pwedeng ma-perceive that the client's transaction is structured in order to avoid being the subject of reporting to the AMLA, okay, still ito ay isang suspicious transaction which should be reported. Okay, like for example, mga kaibigan, let's say kasi ang para ma-report ang monetary transaction, 'di ba dapat more than 500 into a banking day. But let's say every day nagde-deposit ka ng 450,000 pesos. Okay, one banking day 450. The next day 450. The next day 490,000. 'Di ba? Pwede siyang mag-raise ng suspicion. Kasi you are structuring your transactions in such a way na maiiwasan nyo yung reporting sa AMLA. So still, kahit na let's say naiiwasan nyo nga yung reporting, pwede pa rin mag, okay, uh, maging suspicious yung transaction nyo. Okay, which should later on be reported to the Anti-Money Laundering Council. And of course, number five is a catch-all provision. Any circumstance relating to the transaction which is observed to deviate from the profile of the client or the client's past transactions with covered persons. Okay, let's say isa kang dati, let's say kunarin deposit ako sa RCBC, let's say 1,000 a day. Uh, 'Di ba? 1,000 a day lang. So in a month, 30,000. Tapos bigla na lang naging 150,000 a day. Uh, ba? Diba? Of course, it will raise again suspicion. Okay, covered persons can report you sa AMLA kung meron itong mga circumstance na ito. Of course, okay, if the transaction is in any way related to money laundering or terrorism financing or related unlawful activities that is about to be committed, is being committed, or has been committed, okay, then it will be reported to the Anti Money Laundering Council. Okay, of course, <laughs> any transaction that is similar, analogous, or identical to any of the For going. So, pagpalagay nila, okay, it is related to any of the previously mentioned transactions, then it will still be reported to the Anti-Money Laundering Council, okay? Now, of course, mga kaibigan, remember, hindi porkit malaki yung transaction mo, ibig sabihin suspicious ka agad, okay? Ang sinasabi lang dito is let's say lumagpas ng uh, particular amount yung transaction mo, required itong i-report sa AMLA okay? or sa Anti-Money Laundering Council. Required itong i-report. Kung ma-justify mo naman na legitimate yung pinanggalingan, wala kang magiging problema. Okay? But it still remains na kailangan itong i-report. Okay? Kasi of course, sa dami-dami ng transaction day. 'di ba? Uh, hindi na natin malalaman kung ano ang legitimate or hindi. Kaya nga kailangan pa rin itong i-report whether legitimate or not. Kung legitimate to, walang problema, 'di ba? You will just be uh, reported to the AMLAC, Okay? Doesn't mean you're guilty, it just means you will be reported. Okay? Para lang safe. <laughs> Next. Of course, mga kaibigan, okay? The anti-money the money laundering or the money, okay, from illegitimate sources, could have been taken from these okay, unlawful offenses. So, pwedeng nanggaling dito yung mga proceeds ng unlawful activity, okay? Like, for example, kidnapping, sa drugs, <coughs> graft and corrupt practices act, plunder, robbery. Now, again, itong mga acts na ito, mga kaibigan, it's only for you to familiarize, not memorize. Kasi masyadong marami ito. Okay? Of course, weteng and masyaw. Honestly, I do not know what masyaw is. Okay, Weteng and but I I presuppose it's a a kind of illegal gambling but I have not seen kung paano laruin yung masyaw. Okay, also piracy on the high seas. Okay, qualified theft, swindling or estafa, okay, smuggling, okay, violations of the e-commerce act okay let's say sa e-commerce act ikaw ay nag-hack okay ng computer so may nakuha kang mga pera diba, ba then it's an unlawful activity also hijacking terrorism even financing of terrorism okay kasama na yon bribery okay frauds and other illegal exactions malversation forgery Okay. Anti-trafficking in person or human trafficking. Of course, a violation ng revised forestry code. Okay, etc., etc. So just try to familiarize yourself with the unlawful offenses that is related to anti-money laundering. Okay. So tigna natin to anti-photo and video voyeurism Okay, boy reason. Violation ng intellectual property, anti-fencing. Yan. Alam nyo ba ang anti-fencing? Pag nagbenta ka ng nakaw na object. Di ba? Anti-fencing. Okay. <coughs> Next. Of course, uh, other fraudulent acts. Um, Ito mga violations ng special protection of children against abuse, exploitation. Kasama din yan. Okay, with regards to unlawful offenses in amla Okay <clears throat> Now also uh, just try to take a look at number 34 and 35. Okay? If I'm not mistaken, medyo bago ito na dinagdag. Okay? <clears throat> Now, violations of Section 9, otherwise known as the Strategic Trade Management Act in relation to the proliferation of weapons of mass destruction and its financing are again part of unlawful offenses. Okay and also, okay, violation of the National Internal Revenue Code as amended where the tax deficiency, okay, in the final assessment is in excess of 25 million per taxable year for each tax type covered and there has been a finding of probable cause by the competent authority. So kasama na rin ito sa unlawful offenses. <coughs> of course, mga kaibigan, in the first place, how do you commit money laundering? Okay, um, teka, parang meron akong nawalang... Okay, uh, please uh, give me a moment. <laughs> Nawala dito yung ano. Ah, okay. I think mm, dun sa lumang slides ko, I have a definition kasi ng three stages of money laundering. Okay, and how do you actually commit money laundering 'di ba 'yung layering, placement and integration. Okay? <laughs> Sige. Uh, let's see baka meron sa mga dulong slides. Okay. So mga kaibigan, um after we have uh, talked about the sino ba 'yung mga covered na tao? Ano ba 'yung mga covered na transactions? How do you actually commit money laundering? Okay. Now remember under the AMLA ang money laundering kasi is committed by any person who knows that a monetary instrument or even money, okay, involves or relates to the proceeds of any unlawful activity. So kung alam mo na yung iyong pera ay nanggaling doon sa mga unlawful activities na binanggit natin kanina, then you are actually committing money laundering. Now, yung pagcommit mo okay, ng money laundering can be through any of the following ways. Either number one, okay, you transact said money instrument, okay? like nag-deposit ka, okay, nag-withdraw ka, or you convert or transfer or dispose or move this money or any monetary instrument or property. Di ba? Like ikaw yung bagger boy, <laughs> di ba? Ikaw yung taga-transfer sa Western Union, then you are already committing money laundering. Or if you conceal or disguise the true nature or source or location of the monetary instrument. Okay, now, the particular act of concealing or disguising okay, a monetary instrument is one of the ways in which money laundering is committed. Kasi pag nag naglo-launder ka ng pera, di diba, you are Uh, creating different different layers of transactions. Okay, which we call actually as layering. Na kung saan tinatago mo, okay, yung original na pinanggalingan noong pera. Okay, wa how do you do that? So let's say kumita ka sa droga. Ang gagawin mo, pupunta ka sa Jollibee, bibili ka pagkain or bibili ka ng produkto, ibebenta mo. Okay, then yung money, tatransact mo ulit. Okay? Many, many, many layers okay of concealment okay in order to disguise kung saan ba talaga nanggaling yung pera okay that is also how you commit money laundering <coughs> of course if you attempt or conspire to commit money laundering offenses so hindi lang yung mismong gumawa ng unlawful act okay kapag ikaw runner di ba bagger ano pa may mga ginagamit na terms then you are actually conspiring or attempting to conspire to commit money laundering. Okay. Also, if you assist or counsel to the commission of money laundering, take note of counsel. Okay. Pwede kang makomit ng abogado. Okay. Of course, kung napanood nyo na yung breaking bad, it was actually the lawyer who taught okay, on how to commit money laundering. 'di diba? So tinuro niya paano ka ba magma laundering. Okay? First, 'di ba? Meron tayong placement, o layering, then integration, etc., etc. So if you aid, okay, you can still be okay prosecuted for money laundering. Now, likewise, number six. okay? If you are a if you did any act that would result to facilitate money laundering, okay, or if you fail to perform an act that will result to facilitate money laundering, like for example, bank teller ka, tapos required ka mag-report ng isang transaction, hindi mo ginawa. It turns out money laundering pala yung ginagawa. Then you can be prosecuted also for money laundering. Or you can Okay? Be guilty of money laundering. Okay? Likewise, if you are a covered person, okay, and you do not report a covered and suspicious transaction, then you can also be liable for money laundering. Okay? So remember, kaya nga tayo merong covered and suspicious transactions, ang primary duty ng covered person is i-report yun sa anti money laundering council otherwise magiging liable sila for money laundering okay <laughs> now i introduced you a while ago to a new concept na dinagdag nila dito sa money laundering which is the targeted financial sanction okay now the anti money laundering council shall issue targeted financial sanctions para ma-implement yung relevant provisions ng United Nations Security Council with regards to the prevention of okay the making or proliferation the word that they used of weapons of mass destruction okay so ngayon ang anti money laundering council pagpalagay nila you are being an agent okay or an um, a person who is proliferating yung mga weapons of mass destruction. Ano ba itong mga ito? Mga nuclear weapons, mga chemical weapons, biohazard weapons. Pwede ka nilang gamitan ng targeted financial sanction. Okay, and again, one important change okay, in the Anti-Money Laundering Act is the ex-party freeze without delay. <laughs> Wherein, pwedeng i-freeze yung mga assets mo, not only bank accounts, tandaan nyo, not only bank accounts but any kind of asset to prevent, okay, to prevent it from being used by the persons that are, okay, investigated to have been or to who are committing, okay, terrorism and proliferation of weapons of mass destruction. Okay, so kung palagay nila, oh, terrorista to ah, Okay, sige. I-freeze natin yung mga assets niya. Kailangan mo pa bang pumunta sa korte? The answer is no. Ex parte freeze without delay. <laughs> Now, please take note on these following rules with regards to freeze orders o or yung pag-freeze ng assets. Okay, number one, hindi kailangan ng prior criminal charge or hindi rin kailangan ng pendency ng kaso. Hindi kailangan may pending na kaso or even conviction para ma-freeze yung accounts mo. Okay? Hindi kailangan. Number two, no asset shall be frozen to the prejudice of a candidate for an electoral office during an election period. So please take note, kapag ka-election na, okay, <coughs> hindi basta-bastang ma-freeze yung assets mo. Okay but again uh, I think um, it will be dependent on the circumstances paano kung nagpa-finance ka ng terorista 'di ba pero election period of course anong mananaig doon? yung against terrorism o yung pagtakbo mo sa election of course it will depend on the anti money laundering council okay and of course no court shall issue a temporary restraining order or writ of injunction against any freeze order except the Supreme Court So let's say, nag na ka ng freeze order ng AMLAC. Okay? Now, in order to stop that freeze order, okay, what court can issue a TRO? It is the Supreme Court. Okay? So just remember that. <coughs> Now, remember mga kaibigan, in Anti-Money Laundering Act, hindi lang basta-basta bank account ang pwedeng i-freeze. Pati yung mga assets niyo your assets can be forfeited especially if they are proceeds from money laundering okay like for example the first rule is that no prior criminal charge or pendency of case is again needed for civil forfeiture okay pagkukunin yung assets mo hindi kailangan ng court order conviction or even criminal charge okay pangalawa no asset shall be attached or for or forfeited to the prejudice of a candidate during election. <laughs> Again, okay. And number three, no court shall issue a TRO against asset um, asset uh, forfeiture except the Supreme Court, okay, or the Court of Appeals. Okay. Now, when we are talking about anti-money laundering act, paano ba mape-prevent ang money laundering. Okay, the Anti-Money Laundering Act, okay, gives us certain preventive measures to make sure na hindi, okay, hindi magagawa ang money laundering. So what are these preventive measures, mga kaibigan? Of course, meron tayong three primary preventive measures. Kung maalala nyo, number one is customer identification process. Of course, Mahihirapan silang mag launder ng pera kung properly identified, okay or merong identity yung mga nagde-deposits. That is why all institutions are required to establish and record the true identity of its clients based on official documents. Kaya nga pagpupunta kay sa banko mga kaibigan, ano unang hahanapin sa inyo? ID. 'di ba? Hindi ka basta-basta magkaka-account kung okay, wala kang ID. Okay. <clears throat> Pangalawa. Okay, so remember, covered institutions shall establish the true identity of its clients based on official documents like IDs or identification cards. Now, likewise, ang mga lahat ng covered institutions dapat magme-maintain sila ng system or ng procedures to verify the true identity of their clients. Okay? Now, kung corporate client naman ito, dapat may system din sila to verify yung katotohanan ng legal uh, legal existence ng korporasyon na iyon. But most of the time, kung corporation, syempre ang titignan mo dyan is yung Certificate of Incorporation. Diba? Yung GIS, AOI, etc., etc., pag tao naman, ang client, of course, identification card. Now, please take note. Okay? Uh, ito, baka pwedeng matanong ito. Di ba? What are the prohibited accounts? Okay, number one, anonymous accounts and accounts under fictitious names are not allowed. Okay, lahat ng covered persons shall maintain customer's account only in the true and full name of that account owner or holder. So hindi pwedeng Jose Pidal. <laughs> Unfortunately, nagawa nila 'yun dati, 'di ba? Pero dapat, okay, hindi Okay, kunwari ako lalagay ko Jose Romualdo Carpio the third. Hindi pwedeng J Carpio, okay, or J Jerome Carpio. Hindi pwede dapat yung aking true and full name ang gagamitin. Likewise, anonymous accounts, or accounts under fictitious names. Okay? <coughs> And similar accounts are absolutely prohibited. So remember that mga kaibigan. Okay? So let's say ikaw, gusto mong gamitin pangalan, Ding Dong Dantes, hindi pwede yun. <laughs> okay? You cannot do that if that is not your name. E eh, paano sir kung pangalan ko talaga ay Ding Dong Dantes? Okay? Din pwede. Okay? Basta may ID ka. Okay? Pwedeng pwede. Of course, mga kaibigan, numbered accounts. Numbered accounts except non-checking numbered accounts shall be shall not be allowed. Okay, there are certain accounts sa mga bangko pero parang minsan bihira ako makakita na numbered accounts lamang ito. Okay? So, numbered accounts except non-checking numbered accounts hindi siya pwede. Ang pwede lang is non-checking numbered accounts. Okay? And likewise, Covered transaction reports and suspicious transaction reports involving non-checking numbered accounts shall contain the true name of the account holder. So still, okay? <coughs> kapag non-checking numbered account ito, meron ka pa ring way to identify sino yung may-ari nito. Okay? You still have to have a way in order to check the name. Okay? <coughs> of course okay part of um, prevention of money laundering is customer due diligence okay customer due diligence now how do we exercise customer due diligence we do it okay covered persons shall conduct the customer due diligence for the following purposes number one okay you do customer due diligence or pag at in order to identify the customer, its agents, and the beneficial owners. Kung sino ba talaga yung makikinabang sa account na yun. Number two, to determine the risk posed by each customer. Okay, of course, to establish, maintain, close, or terminate the account or business relationship and to assess the level of monitoring to be applied to a particular customer. Okay, customer due diligence. Okay. <clears throat> Kailan ba nire-require ang customer due diligence? Of course, number one, kapag nag establish pa lang kayo ng business or professional relationship with a particular client, kailangan mag uh, gumawa kayo ng customer due diligence. Okay? Kailangan nyo investigahan yung tao. Of course, in carrying out occasional transactions about above 100,000 or any other threshold as may be determined okay, with notice to the anti-money laundering council, okay, kailangan mong mag-customer due diligence. Of course, kapag meron kang suspicious, suspicion ng money laundering or terrorism financing, kailangan yung imbestigahan yung client. Okay? Now, of course, if you are carrying out occasional wire transfers in the circumstance under Rule 19, Section 6, or if the covered person has doubts about the veracity or adequacy of previously obtained identification, information, and or data. okay, So, kailangan niyong investigahan yung customer ninyo or conduct customer due diligence sa mga uh, instances na ito. Now, I remember lang, okay, siguro nag-customer due diligence din sa Western Union kasi just uh, a few years ago, maybe two years ago, there was a time na nagpapagawa kami ng bahay sa probinsya. Okay, and of course, nag-chip in din yung nanay ko. So anong ginawa niya? Nagpapadala siya, medyo malalaking amounts, not millions naman. Let's say thousands of dollars or pesos, I mean every few weeks. Okay. So I think uh yung Western Union, nakita nila yon as na medyo naging suspicious sila. So nag customer due diligence sila sa kanya. First time niya, tanungin siya ano ba yung pina-upside, pinapadalan mo. Okay? Uh, ano ba yung pinapadala mo, etc. cetera, et cetera. Okay, uh, can you give me a minute? Thank you. Okay, so let's go to the next one. Okay. Now, mga kaibigan, how do you do customer due diligence? Okay? Or what are the customer due diligence measures? <clears throat> Now of course covered person shall conduct the appropriate customer due diligence measures which include the following okay of course pag kayo ay maga identify okay or mag conduct ng customer due diligence how do you actually do that now you do that by making systems okay that will provide for customer identification verification okay identification and verification of agents of course you will uh, try to look at the beneficial ownership okay of a particular accounts sino ba talaga yung nakikinabang okay you will determine okay of course determine the purpose of relationship and continuous ongoing monitoring process okay so let's go to the next one of course uh, just please take note of beneficial ownership verification this is the process of taking reasonable measures to identify and verify the beneficial owner including the determination of the true nature of the beneficial ownerships uh, owners capacities and duties vis-a-vis -vis his agent nominee or trustee now ito is one of the um customer due diligence measures na kung saan ang titignan mo talaga dito is so, sino ba talaga yon nakikinabang with regards to a particular transaction okay kasi of course kapag ka ikaw ay nagko-commit ng money laundering, hindi naman basta-basta ang ikaw mismo yung nag withdraw ikaw yung may pangalan sa account, 'di ba? Hindi naman ganoon eh. Usually you will use other persons, okay, to maintain accounts for you. Okay, that is why as part of customer due diligence, kailangan tignan din ng mga covered person sino ba talaga yung makikinabang sa particular accounts na iyon. Okay? Sige, let's go to the next one. Now, mga again mga kaibigan as to these uh, terms just try to familiarize yourself with this. Okay? Familiarize not memorize. Kasi if you will memorize all terms under the law, medyo may talaga kayo. Okay? So sayang naman yung brain cells natin for other subjects. 'Di ba? Okay. Now, remember mga kaibigan, okay? Um covered institutions required sila na humingi ng at least Okay, um merong minimum okay na information required. Okay dito sa mga covered institutions like banks na kailangan nilang hingin sa inyo to establish your identity. Okay? Now, like for example, okay, these are the minimum information or documents na kailangan from customers. Of course, yung name, 'di ba? Present address mo, yung permanent address mo, yung date of birth, nationality nature of work, 'di ba? Kaya pag minsan pag mag open ka ng bank account, tatanungin kung ano ba ang trabaho mo. Okay, kung nagtatrabaho ka, saan ka nagtatrabaho? Anong contact number mo? Ano ang TIN mo? SSS mo or GSIS, whichever is applicable. Of course, importantly 'yung signature mo, 'di ba? Ang dami-dami pa nga. Tapos ito, okay? Saan galing 'yung funds mo? Usually 'yung source of funds, it's either 'yung nature of work mo, Or pwede rin na pinapadala sa iyo, di ba? Or the names of beneficiaries in case of insurance contracts and whenever applicable. Okay, so kung insurance contract naman ito, sino yung ipapangalan mong beneficiary? Okay. Okay. <laughs> Now, next, after um, customer identification, another way in which a anti -money, la money laundering is prevented is through record keeping. Now remember, lahat ng records of all transactions of covered institutions shall be maintained and safely stored for five years from the date of transaction. Okay, so of course it will depend on the institution. Hindi naman ibig sabihin five years up oh, tapon na namin. Okay, hindi. Okay, basta ang minimum is dapat at least five years from the date na nagtransak ka Is merong record. Okay, now the records and files shall contain the full and true identity of the owners or holders of account. Okay, so record keeping, customer identification, record keeping. Okay, I think we can just skip this one. <laughs> now, remember if a case has been filed in court involving yung account. The records must be retained and safely kept beyond the five-year period. So kung may na-file na kaso tungkol sa isang particular account sa bangko, let's say, tapos lalagpas na ng five years, still, okay, the records of that should be maintained beyond the five-year period, especially kung meron ng kasong na-file with regards to that particularly particular amount or account okay? Until it is officially confirmed by the AMLAC that the case has been resolved, decided, or terminated with finality. So kung natapos naman na sabi ng AMLAC, o oh, sige, pwede nyo nang uh, tapon yung records na yan. Then pwede na, okay, in that case. And of course, kung meron tayong customer identification, record keeping, and okay, meron din tayong tinatawag na reporting. Okay, this is one of the preventive measures by the Anti-Money Laundering Council. Sa reporting of covered persons and suspicious transactions, yung mga covered persons shall report to the AMLAC all covered transactions, okay, and suspicious transactions within five working days. So remember ha, five working days from the time na merong covered or suspicious transaction, kailangang i-report mo sa AMLAC. Okay? Unless the AMLAC prescribes a different period. Pero dapat hindi lalagpas ng 15 days. Okay? Whether the said transaction is completed or attempted. Take note. Okay? Sir, paano pag hindi natuloy yung transaction? Okay? Sa banko may magde-deposit dapat ng 1 million pesos. Dapat ba i-report or not? The answer is, dapat i-report. Pero let's say, okay sir, magde-deposit po kayo ng 1 million, kailangan po nating i-report sa AMLA. Okay, tapos yung customer, sabi niya, ay wag na lang. Okay, ayaw kong ma-report sa AMLA. Sige, wag na lang, ay uh, ibibigay ko na lang ng cash. Now, in that particular instance, even if that transaction <coughs> was just an attempted transaction, you are still required to report it to the anti money laundering council. Okay? <laughs> Now remember, kapag ka ang transaction is both a covered and a suspicious transaction, you should report it as a suspicious transaction. Okay? Now, uh, a while ago, 'di ba, sabi natin sino ba yung mga exempted from reporting. Of course, again, lawyers and accountants. Okay, as we have said a while ago, if you are pro providing independent legal work or legal service for your client, okay, and it is covered by the lawyer client relationship or the accountant client relationship, you are not required to report it to the AMLA. Okay. <laughs> of course, just remember yung tinatawag natin na safe harbor provision. Okay, I think, I'm not sure kung naitanong na to sa si pero just in case matanong, di ba, you are aware of this particular term, safe harbor provision. So what does it mean? Ang sabi ng safe harbor provision, no administrative, criminal, or civil proceeding shall lie against any person for having made a covered transaction report or a suspicious transaction report in the regular performance of his duties and in good faith whether or not such reporting results in any criminal prosecution under this act or any other philippine law so it simply means na pag ikaw ginagawa mo lang yung trabaho mo na mag report ng covered transaction or suspicious transaction hindi ka pwedeng kasuhan nung taong ni report mo Okay, so remember that. Let's say ikaw sa kang bank teller. Tapos ni report mo may nag-deposit ng 500,000 or let's say 200,000 pero walang underlying legal trade justification. Hey, so nag-deposit siya kasi hindi niya masabi sino ba yung pagde niya. So anong ginawa mo ngayon? Ni-report mo siya sa AMLAC. Okay, nasaktan ng feelings niya. Okay, ba't mo ako ni-report sa AMLA? Kinasukan ka niya ngayon. Can you, okay, uh, will you be liable for reporting that particular suspicious person? The answer is no. Because of the safe harbor provision. Nilagay ito para hindi matakot mga bank teller or kung sino mang covered persons na mag-report sa AMLA. Okay? Safe harbor provision. So remember this particular okay uh terminology. Now with regards to AMLA just remember okay ang key points lang dito is the suspicious transactions, covered persons, covered institutions, okay also the preventive measures which are three. Customer identification, record keeping and okay ano yung last natin? reporting. Okay, so these are the important terminologies. With regards sa mga bagong terminologies, remember yung ating safe harbor provisions, yung terrorism financing, ah uh, di ba? Yung ating um, ex parte freezing without delay. Okay, remember all of those. Okay, so mga kaibigan, that is it for Anti-Money Laundering Act. Okay, do you have any questions with regards to Amla. Okay, do you have any questions with regards to amla? So parang ito dinadaanan lang natin, no? Mga kaibigan, dinadaanan lang natin sila. So I think um what time is it? Okay, so what is the Ease of Doing Business Act all about? Okay. Now, remember, mga kaibigan, Republic Act 11032 or the Ease of Doing Business Act provides for a program for the adoption of a simplified requirements and procedures that will reduce red tape okay and expedite business and non-business related transactions in the government or simply meaning mga kaibigan the ease of doing business act aims na padaliin yung mga transaction natin sa gobyerno okay and they want to ensure na mababawasan or mawawala yung tinatawag na red tape. Okay, what is red tape, mga kaibigan? So mga nagtatrabaho dyan sa gobyerno, okay? Ano ang red tape? Okay. <laughs> When we say red tape, mga kaibigan, this is excessive, okay, and unnecessary, okay, procedures that hinders a person from accessing a specific document or service. Diba? Ito yung mga instances na may hingin ka lang, let's say business permit. Tapos sobrang dami mo pang requirements to the point na ay wag na lang ako kumuha ng business permit kasi sobrang daming requirements. Okay, Now, that is one of the main points na gustong alisin ng ating ease of doing business act. Because let's be real, Okay mga kaibigan, when was the last time na konti lang yung okay, procedures sa City Hall? Di ba? Now that is why meron tayong Ease of Doing Business Act ngayon. Okay, and of course, pag mas ma-konti yung red tape natin, di ba, doing business in the Philippines will be more attractive to more Filipinos and even other nationalities. Okay? Okay. So let's go to the next one. Okay, can you hear me mga kaibigan? Can you hear me? Ah uh, malinaw ba 'yung ating volume? Okay, uh can you please let me know kung malinaw? Okay, thank you, thank you very much. Okay, let's go to the next one. When we say red tape mga kaibigan, as I have said, these are excessive rules. Okay? Regulations, paperwork, documentation, which makes it difficult for individuals to comply with a certain requirement. Okay? Now, remember, in the Ease of Doing Business Act, okay, they are trying to go for a whole-of-government approach. Okay? Na ibig sabihin, they are trying to streamline all services sa gobyerno. Okay, now this entails the review and harmonization of existing applicable laws Okay, that is consistent across agencies. Because again, mga kaibigan, yan yung isang problema before. Di ba? Alam ko, lahat, karamihan sa atin or lahat tayo, napadaan na tayo minsan sa City Hall or to a particular government agency. Minsan, ang problema, yung sinabi ng isang agency, iba din doon sa sinasabi ng ilang agency. Yung sinabi ng isang office na requirements, bakit doon sa kabila meron ding ibang requirements? Di ba? Now, because of this, nagkakalito-lito ang mga tao when it comes to complying with the requisites of uh, getting some government services. Kaya nga, okay, that is what the ease of doing business act or law wants to remove. Diba gusto niya may harmonization ng processes when it comes to government services. Okay? Now, let's take a look at the key features of Republic Act 11032. Okay? Because, of course, we do not need to go to every uh, little detail, but let's just take a look at the important features of this law. Okay? Now, of course, number one, okay, a citizen's charter is now required to be put in government agencies. Okay, I know, bumisita na kayo minsan sa mga government agencies like let's say the PSA. Di ba meron na tayong tinatawag na citizen's charter doon? Yung citizen's charter, it is an official document okay, that states, okay, pinapabasa niya in simple terms sa mga pupunta sa agency na yon the service standards of the agency okay yung mga services being provided also yung mga step by step procedure at yung mga taong responsible kaya nga, nung last time na pumunta rin ako sa PSA 'di ba makikita mo na doon pag ka ng birth certificate anong window anong kailangan mong ipakita magkano all of this nasa citizens charter na okay Now, likewise, meron tayong tinatawag na Dual Purpose of Citizens Charter. Okay, now just in case ma-encounter nyo to baka lang biglang tanungin. Okay, the dual purpose is that number one, it is the basis for establishing accountability. Okay, why, why accountability? Because sa Citizens Charter, makikita mo kung sino yung in charge in a particular action. Okay? As such alam mo kung sino yung magiging accountable just in case mali yung nagawa. Or of course, it also serves as recognition of good performance to grant rewards and incentives. Kasi kung nasusunod yung citizen's charter and also kung yung tao in charge is doing a great job, and pwede silang mabigyan ng rewards and incentives. Of course, one other key feature when re with regards to the Ease of Doing Business Act is what we call as the mandatory processing time for government services. Okay, ito na yung 3, 7, and, okay, and another. Okay, so pagka simple transaction lang, yung iyong i-request, -re okay, ang mandatory proce processing time is only 3 days. Okay, now this 3 days starts from the submission of the applicant, okay, and if this requires only ministerial action. Pag sinabi nating ministerial, hindi na pinag-iisipan. Titignan lang kung kompleto ka ng requirement tapos tatatakan na or i-approve ia na ito. Okay? Now likewise, pag sinabing simple transaction, they only require ministerial actions on the part of the public officer or that which present only inconsequential issues for the resolution by an officer or employee of said government office. So simple transactions lang, okay, 3 days. Kung medyo complex yung transaction mo, okay, and this needs the evaluation in the resolution of complicated issues by an officer or employee, okay, then 7 days ito. Of course, who will determine ko simple, complex? It will be the uh, government agency or office. Okay? So tandaan nyo, simple transactions, 3 days complex transactions 7 days now there are other transactions which needs okay or which poses danger to the public health public safety or public morals and even public policy ito yung mga tinatawag na highly technical transactions now tinawag siyang highly technical kasi it requires the use of technical knowledge okay and people with specialized skills Kunwari, kailangan ng engineer, ng evaluation ng engineer. Di ba? So in this case, 20 days naman. Okay, yung allotted, allotted time for processing. So 3, 7, and 20. Okay, tandaan nyo Now, important rin na tandaan natin mga kaibigan that government agencies are actually required to classify yung mga transactions nila. Okay kasi how can we know kung 3720 ito di ba? That is why government agencies are required to make such classification. And kung hindi sila makagawa ng classification for a particular transaction, considered ito na simple transaction. Okay? Of course, without prejudice on the part of the agency to ask for reconsideration. So for example, pumunta ka sa City Hall tapos meron kang isang particular transaction na gustong gawin doon. May re-request ka. Tapos, yung request mo na yun, wala siyang classification. Okay, in that case, it will be considered as a simple transaction that requires the processing time of, okay, a maximum of 3 days. <laughs> okay, so mga kaibigan, sino sa inyo ang nagtatrabaho sa gobyerno dito? Okay, may mga nagtatrabaho ba dyan sa gobyerno? Okay, <laughs> Okay, Citizens Charter. <laughs> of course, mga kaibigan, here are the contents of the Citizens Charter. Okay? Of course, kailangan andun yung checklist of requirements for each type of application or request. ba? Diba? Kung kayo, andun kayo, let's say, sa LRA or dun sa ating Registry of Deeds, ba diba? nakasulat na doon ano yung mga requirements pag kukuha ka ng copy. Okay? Magpapa-authenticate ka kung ano man ng mga titulo. Meron na lahat ng mga requirements doon. Also, ano yung procedure na kailangan mo? Okay? The person responsible for each step. Of course, the maximum time to conclude the process. Okay? Which is expressed in days, hours, and minutes. Okay? But of course, mga kaibigan, minsan hindi naman nasusunod tong letter D. Diba? ba? And of course, the documents to be presented by the applicant or requesting party. Of course, yung fees, importante to. Nakalagay na dapat magkano para walang gulatan. Di ba? Uh, sir, pasensya na po yung business permit nyo. Kailangan po namin ng 50,000 pesos. Para hindi ka magulat na gano'n, dapat nakasulat na kung magkano. And of course, the procedure for filing of complaints. Okay? Asino ba yung head ng agency na to, sino ba si regional director, nakalagay lahat doon sa citizens charter. Para alam mo, kanino mag susumbong. Okay. O oh, yun, okay. So may mga taga DOST, DepEd, CFAG, DNR, okay, LGU. Okay, very good mga kaibigan. <coughs> okay. Now, another feature of the ease of doing business is yung tinatawag natin na zero contact policy. Okay. Now this is one very good innovation dito sa ease of doing business. Kasi here in the zero contact policy, public officials and employees should have limited interaction with an applicant, okay, or requesting party to the preliminary assessment and evaluation of sufficiency of submitted requirements unless such interaction <coughs> is strictly necessary for the processing of the request or application. Now, of course, they are trying to remove the days okay, na kung saan kailangan mo pa ng fixer. Okay? Kailangan mo pa ang kausapin si ganito sa kanyang office. Kailangan mong kausapin si ganito, magabot ka ng 200, 300, 500, 1,000. ba? Diba? Ang gusto ng Ease of Doing Business Act, wala na yung mga yon. Okay? Very limited interaction lang. Ang interaction lang, tignan kung kompleto ang requirements. If yes, okay, approve na yan or i-process na yan. Okay, uh, this is also one way of okay, removing graft and corruption sa ating gobyerno. Okay. <coughs> Next. Of course, mga kaibigan, electronic submission of applications, request and or payments is preferred. Okay, so ngayon dapat tumatanggap na sila ng electronic payments. Okay, where available, of course, kasi meron pa rin namang lugar na hindi kaya itong mga ito. Okay, like mga remote areas. Okay, now the government official or employee shall communicate with the applicant through email, <laughs> any other electronic means of communications whenever practicable. So dapat daw sumasagot sila sa queries natin sa email. <laughs> Now, of course, mga kaibigan, there are exceptions to the zero-contact policy, okay? Hindi naman pwedeng totally, hindi ka na makikipag-usap sa tao, okay? Like, for example, kapag magbabayad ka na ng application and other fees, kailangan mo pa rin humarap sa tao. Except, of course, kapag meron na tayong online payments, diba? And, of course, for complex transactions. Kasi kailangan kapag complex transactions, yung... Uh, face to face, di ba? It is strictly necessary lalo na kung magi-inspect, magte-train or magmi-meet -me ka with the applicant. Okay, so these are the exceptions. <coughs> Now, another feature, mga kaibigan, ng ease of doing business is the accountability of heads of offices and agencies. Okay. Now, sino sa inyo dito ang head ng agency? Okay. Remember, the head of the office or agency should be primarily responsible for the implementation of the Ease of Doing Business Act okay including its rules and regulations and more importantly they shall be held accountable to the public in rendering fast efficient convenient and reliable service okay now ito take note of this next one lahat daw ng transactions and processes are deemed to have been weighed with the permission or clearance from the highest authority having jurisdiction over the government office or agency concerned. So, okay, kapag merong pumalya, okay, ang presumption is that inapprove ito ni highest authority sa office. Okay, let's say for example, kapag regional office, regional director. No, diba? So, lahat din sila mananagot. <coughs> And of course, if the head of the agency fails to comply with the rules, okay, it shall sanction the head of office or agency with administrative and even criminal penalties. Okay, mga kaibigan. Now, likewise, okay, ang gusto na ease of doing business is that all heads of agencies should implement a zero backlog program. Okay, so mga kaibigan, susundod so nyo ba ito sa office nyo? Okay, zero backlog program. Of course, uh, magandang goal 'yan. Okay, but in reality, ano na nasusunod ba ninyo ito sa inyong mga respective offices? Okay. <laughs> next one. Okay, let's go to the next one. Of course, mga kaibigan, okay, uh, when it comes to accessing government services, meron tayong tinatawag ngayon na limitation of signatories. Ibig sabihin, as much as possible ililimit na natin yung kailangan pumirma sa isang document. Kasi nga, di ba, gusto nating alisin ang red tape na kung saan kukuha ka lang ng isang permit, sobrang dami mo pang papipirmahin. Okay, now in the ease of doing business act, okay, ang goal is maximum of three signatures lang sa isang document. Okay, and these three signatures represents yung mga officers directly supervising the office or agency concern and are responsible for that particular document. Ang oh, maganda to kasi at least malilimit na yung mga taong <laughs> kailangan mong puntahan. 'Di ba? Merong mga dati kasi may mga unnecessary na tao na kailangan pang pumirma. Okay ngayon, at least maximum of 3 na. <coughs> Now, remember mga kaibigan, okay, ewan ko kung sinusunod nyo ba ito, hopefully sinusunod nyo, okay. Now, the ease of doing business act also encourages the adoption of working schedules to serve clients. Ibig sabihin, okay, lahat ng government offices and agencies ay dapat may work schedule that ensures na lahat ng pupunta sa government office, okay, prior to the end of official working hours are attended to and served even during lunch break and after regular working hours. Okay, so lahat daw ng pumunta sa government dapat makiteran. Okay, noong government agency. No lunch break. Sabi, di ba? Dapat daw may nagtatrabaho kahit lunch break. Of course, mga ibigan, meron pa rin naman talagang mga government agencies Okay na pag uh, sorry may cut off po tayo today, <laughs> 'di ba? Pero ang sabi kasi ng ISO doing business, basta andon sila bago matapos ang working hours, dapat okay i-cater mo sila. Okay? Let's say dumating ka 4:50, 'o 'di ba? 10 minutes before. Pero hindi pa tapos yung iba, dapat i-cater ka pa rin nila. Okay? Next Of course mga kaibigan all government officials are required okay to wear identification cards para malaman kung sino ba 'yung kinakausap natin okay <laughs> And of course mga kaibigan okay all agencies should have a public assistance or complaint desk okay again mga kaibigan para sa inyong mga office may ganito ba kayo Okay, of course, lahat tayo or karamihan na ng offices ngayon, meron na ito. Okay, meron tayong public assistance and complaint desk. Okay, and again, dapat daw kahit break time merong tao dito. <laughs> of course, one important improvement sa Ease of Doing Business Act is yung tinatawag natin na automatic approval or automatic extension of license, permit, certification, and authorization. Now, if there is one important thing na kailangan yung i-familiarize or i-memorize dito, isa ito. Okay, ito, automatic approval. Kasi ito yung isa sa primary features okay, ng ease of doing business app. Now, what is this all about? <coughs> Now, the government agency or office, okay, automatically niyang i-grant yung application or request or i-extend if, number one, the government agency fails to approve or disapprove within the prescribed time. Okay, so kapag hindi nila na-approve dun sa prescribed time natin, 3, 7, 20, automatically considered as approved. Likewise, if all documents have been submitted naman and lahat ng fees ay nabayaran mo, your request is considered as automatically approved. Of course, pwede rin namang automatic extension of license, clearance or permit shall be allowed if the government agency fails to act, okay, on the renewal of that particular license, permit or certification during the prescribed processing time. So basta hindi nila na-meet yung time na pag-process, automatically approved or automatically extended. Okay? Now, provided na yung automatic extension, hindi yan papayagan kung in the first place, okay, nag-expire na yung iyong clearance. Of course, mga kaibigan, Uh, another thing that the primary thing that the Ease of Doing Business Act wants to do is to streamline the procedures for the issuances of local business licenses, clearance, permits, certifications, or authorizations. Kaya nga ngayon, meron na tayong tinatawag na di ba, one-stop shop. Okay, dun ba sa inyong particular LGUs or agencies, meron na ba kayong one-stop shop? Okay, dito sa mga one-stop shop na ito, okay, is dito na pinaprocess lahat, dito na binabayaran lahat para isa lang yung pupuntahan mo. And likewise, kung meron kang business application, isang form na lang yung gagamitin. Okay, a single or unified business application form, okay, will be used by a business owner in applying for business permit para mas mapadali yung procedures. Okay? Okay, so sa mga taga-tagig, meron na. Okay, very good. Dito rin sa Baguio, meron na rin. Okay. Yan, okay. So, remember, meron tayong tinatawag na business one-stop shop or yung boss, negosyo center. Okay, itong mga boss, ang primary goal nito is that mapadali yung mga transactions. And at the same time, hindi na paiba iba pa yung offices na pupuntahan mo. <clears throat> Kasi honestly, dati, di ba? Pagka magbabayad ka lang or magre-renew ka ng business permit, ang dami mo pang iba't ibang agencies or iba't ibang office na pupuntahan. Magpapa-assess ka, babayad ka ng fire extinguisher, yung mga yan. Ngayon, lahat nasa boss na. Okay? Maganda yan. Okay. And of course, yung mga issuance of other permits, clearances together with the business permit. Now, para mabawasan natin yung transaction requirements, other local clearances such as but not limited to yung mga sanitary, environmental, agricultural, shall be issued together with the business permit. Okay? Subject to post audit by the LGU. Now of course mga kaibigan, you know this, that business permits are valid for one year. Okay? But Of course, yung city or municipality natin, they have the okay option to renew the business permits within the first month of the year, pag January or on the anniversary date of the issuance of the business permit. Of course, nasa um naka-depende na 'yan sa inyong okay, uh, LGU. Okay, of course, barangay clearances and permits shall be applied and collected at the city municipality in accordance with the prescribed processing time. Okay, of course, the issue once of a fire safety evaluation and the fire safety inspection certificate shall in no case be longer than seven working days. Okay, so yung fire safety dati na napakatagal, dapat ngayon is hindi nalalagpas ng seven working days. Okay. Okay, ano ba itong FSEC at FSIC? So just try to familiarize yourselves with these terms. Yung FSEC, ini-issue ito after the determination that the specifications of the building, structure, etc. are constructed in accordance with the Fire Code of the Philippines. Kung yung building nyo nagko-comply sa safety ng Fire Code, then bibigyan ka ng Fire Safety Evaluation Clearance. Yung Fire Safety Inspection Clearance, FSIC, on the other hand, ibibigay ito after the construction, alteration, renovation of the building. Okay? The building officials shall determine if the required fire safety construction are in place and fire protective or warning systems are properly installed. So, kung kayo nagpa-renovate ng building, gumawa ng building, tapos na-determine na meron na yung mga smoke alarm, yung mga fire fire alarm, okay? Then saka kayo bibigyan ng FSIC. Okay, just uh, read this one, FSIC for business renewal. Okay, so ano ba yung mga violations? Let's take a look at the violations and penalty for fire department officials and employees. Okay, tignan nyo kung na-encounter nyo na ito before. Number one, pagbebenta ng kahit anong brand of fire extinguisher and other safety equipment to any applicant. Okay, ito yung sasabihin nila, Sir, sorry ah, pero kailangan nyo po itong brand na ito na ko rin, nagkataon po. Okay, para i-approve namin yung iyong application. Okay, bawal na yon. Of course, offering to sell any brand of fire extinguisher. Uh, I was a, I was a it was a first hand experience binebenta kami ng fire extinguisher from my particular shop na pag-aari ng isang fire official. <laughs> okay. So anyway, number three is to recommend specific brands. Bawal din. Bawal ka magbenta ng kahit anong brand. Bawal ka mag-recommend. Bawal. Okay? <laughs> now, likewise, mga kaibigan, they are now trying to push for the interconnectivity infrastructure development. Okay, now the maximum period for the processing, approval, renewal, extension of licenses, clearances, okay, for the installation of telecommunication and broadcast towers shall be seven working days each. Okay, um, ito yung dati kasi naalala nyo, meron yung mga bagong telco na gustong pumasok sa Pilipinas, gustong mag-expand. expand, expand. Pero problema, napakatagal ng mga permits na paggawa ng tower, etc. So ito, binawasan niya yun. Ginawa niya lang seven working days each dapat. Okay? Now, if the authority or agency fails to approve or disapprove an application for a license, still, papasok ito as automatically approved. Seven days kapag mga telco. Okay? Okay. Now also, mga kaibigan, ano ba yung mga violations ng Ease of Doing Business Act? Okay, of course, di ba yung refusal to accept application or request na kompleto naman yung requirements. Okay, so ayaw mo siya pansinin, kompleto requirements kasi naiinis ka sa kulay ng buhok, violation ng Ease of Doing Business Act. Of course, <coughs> imposition of additional requirements. Ito, bawal na bawal magdagdag ng requirement kung wala naman sa citizens charter. Okay, so sa mga nasa government dyan, remember this one. Okay, of course, ito, <laughs> imposition of additional costs not reflected in the citizens charter. Bawal na po mga kaibigan yung under the table na abutan sa government office. Okay, and of course, failure to give or the applicant or requesting party a written notice on disapproval of an application request. So kung may application siya, tapos denied, dapat bibigyan mo siya ng written notice of disapproval. <coughs> of course, failure to render the government service during or within the prescribed time, diba? 3, 7, 20. Okay. Pagka yun, mananagot sila under the ease of doing business Okay likewise failure to attend to applicants who are within the premises of the offices alas 4 na okay nag cut off na sila bawal yun kaibigan dapat lahat ng andon sa government agency during working hours makikiter sila basta pumasok within the working hours okay dapat makikiter sila okay of course failure or refusal to issue official receipt. Ito, napaka-laking bagay nito. Of course, and number eight, fixing or collusion with fixers. Okay, so of course, alam nyo naman, may mga government agencies dyan, di ba? Sa labas ka pa lang, okay, kailangan mo nang kumausap ng fixer. O, bawal yon mga kaibigan. Bawal na yun. Okay. So that is it for the Ease of Doing Business Act. Okay, that is it for the Ease of Doing Business now the primary things that you need to do or primary things that you need to remember in ease of doing business is of course yung mga uh, main features niya like the citizen starter okay yung mga um, violations okay yung mga prescribed time automatic renewal etc etc okay so i think we can go to the next one Okay pa kayo mga kaibigan o nasa saturate ng isip ninyo. <laughs> okay, so what is the e-commerce act all about? Now of course, in order to understand the e-commerce, tignan muna natin yung declaration of policy ng ating state. Okay, now we recognize the vital role of information and communications technology. Okay, or basically the new technologies that we have And that it is important in a modern society, in the nation building, okay, and the need to create an information-friendly environment. Okay. Of course, okay, the primary objective is to facilitate domestic and international dealings, transactions, etc., to recognize the authenticity and reliability of electronic documents. and to promote the universal use of electronic transactions in government and general public. Kasi kung dati, papel-papel lahat ng transactions, ngayon we recognize the fact na meron na tayong use of technology with regards to transactions. Okay? Now, remember, okay, the e-commerce act applies to any kind of data message and electronic document. Okay, in both commercial and non-commercial activities. Okay, and it includes domestic and even international dealings, transactions, arrangements, agreements, contracts, etc. Okay, so itong e-commerce act nag apply siya both domestic, okay, and even foreign transactions. So nag apply din siya whether yung iyong paggamit ng electronic document is for commercial purpose or for non-commercial activities. <laughs> okay. Now, for me, okay, here are the most important features of the e-commerce act. Okay, so meron tayong nine na salient features or important features. Now, number one, Okay? And probably for me, the most important is daw, we give legal recognition to electronic data messages. Electronic documents and electronic signatures. So dati, hindi ka nga pwede magpresent sa korte ng okay, ng electronic data. Ngayon, pwede na. Okay? Also, kung magsasubmit ka, let's say, ng isang document sa isang agency, pwede ka mag-submit ng, let's say, PDF. Diba? Pwedeng message uh, message pwede picture okay this is one important feature na ngayon nire-recognize na natin itong electronic documents electronic signatures okay now likewise second is now the e-commerce act allows the formation of contracts in electronic form so hindi lahat ng kontrata dapat nakasulat or dapat handwritten so pwede na ngayon ng electronic <clears throat> Now likewise this provides the mandate for electronic implementation of transport documents to facilitate carriage of goods. So when in the carriage of goods transportation natin ng goods, ngayon pwede nang gumamit ng mga electronic documents. Okay? And of course, etong 4, 5 and 6 medyo outdated naman na itong salient features na ito. Kasi of course, may e-commerce naman na tayo, di ba? 2024 na, mga kaibigan. And nakakonect na rin ang mga government natin sa interwebs <laughs> or sa internet. Okay? And also, of course, um, meron na rin naman tayong ngayong mga PLDT, Globe, etc. Di ba So medyo outdated na yung 4, 5, 6 na yan. Of course, The DTI is given the power to supervise the development of e-commerce. Okay. <clears throat> Now, the e-commerce act also provides guidelines as to when a service provider can be liable. Kailan ba magiging liable yung mga service providers natin like PLDT, etc., etc. Of course, authorities and parties with the legal right can only gain access to electronic documents data messages, and electronic signatures. So ngayon, dito sa e-commerce app, pinoprotektahan yung electronic documents. Na pag hindi ka party sa document na yan, huwag mong i-access. Okay? And there will be punishment later. Like for example, if you commit hacking, uh, di ba? Pag hinak mo, okay? Meron ka rin kaukulang punishment. Okay? Yan nga ito. Hacking or cracking. But of course, we use the word hacking. Now also, piracy is uh, prosecuted under the E-Commerce Act. Okay, pamimirata, mga kaibigan. Okay. <laughs> now, also, number 12, take note, yung mga provisions ng Consumer Act now also applies to the E-Commerce Act. So, kung ikaw ay consumer ng goods, yung mga ma-apply mo doon sa Consumer Act is pwede mo na rin i-apply when selling things online no 'di ba under the e-commerce act okay so just please try to remember some important terms like for example ito electronic data message now dito sa e-commerce act siguro tatlo yung pinaka-importanting terms for me electronic data message electronic document and electronic signature if there are three terms that you need to familiarize yourself with Here in the e-commerce act, it is these three: electronic data, electronic document, and electronic signature. Okay. Now, of course, mga kaibigan, I will leave the memorization of this or memorization or familiarization of these terms to you. Okay, for your reading. <laughs> now, just remember, okay, and also computer, okay. What does a computer mean? Okay, eto mga kahit basahin nyo lang eto. Okay, pasadaan nyo lang ng basa. Information and communication systems, originator, okay, intermediary, ano ba yung pagkakaiba ng mga yan, and event service providers. Okay. Now, more importantly, okay, Section 6 ng e-commerce act natin mga kaibigan tells us that information shall not be denied legal effect validity or even enforceability on the grounds that it is in a data message purporting to give rise to such legal effect or that it is merely referred to in that electronic data message anong ibig sabihin nito it means na ang isang information will have the same legal effect as that of a handwritten or a physical copy of a document. So for example, pumunta ka sa may kailangan kang isubmit na requirement, birth certificate. Now if you submit a PDF of your birth certificate, it will be considered as having the same effect as submitting a physical copy of your birth certificate. Okay, likewise, okay, in some offices, let's say, i-require -re ka na mag-submit ng ID or copy ng ID mo. If you send the picture of a copy of your ID, it will have the same effect okay, as that submitting ng isang photocopy ng iyong ID. Okay, so the information should not be denied its legal effect on the ground na ito ay electronic. Okay, so yan ang ibig sabihin nito. Of course same is true with electronic documents electronic messages <coughs> Now take note kapag ang batas nirerequire niya na ang isang document is to be in writing that requirement is met by an electronic document if the said electronic document maintains its integrity and reliability and can be authenticated so as to be usable for subsequent reference. So for example, if the law requires us to put into writing a particular contract. If that contract needs to be in writing, it will be considered in writing kahit na electronic form itong document ninyo. Okay? As easy as that. Of course, if the law requires that a document be presented or retained in its original form, that requirement is met by an electronic data. Okay, like for example, yung mga birth certificate natin, di ba nire-require siya na lahat tayo may original ng birth certificate sa PSA. Di ba? Now, remember yung original ng birth certificate niyo most probably wala na yon. But, scanned na yon, di ba? That is why, if they issue you your birth certificate, okay, that Electronic copy ng birth certificate mo is also considered as the original. Okay. Now, of course, for legal purposes and for evidence, pwede ka mag-present ng electronic document. Okay, and it will be equivalent of a written document under existing laws. Okay? <laughs> Um, okay, question sir, does it include electronic invoices? Um, yes, still, basta considered lahat ng documents, di ba, will be considered physically or considered na kaparehas ng counterpart niya na physical document. I think it can include invoices. Okay, I will get back to you on that. Thank you for your question. Okay. Of course, mga kaibigan, We now also recognize legal or electronic signatures. Okay, yung electronic signature mo will be the same equivalent as to the signature of the person who will write it in a physical paper. So kung meron kang signature online, still the same with your signature on a particular document. Okay, of course may mga ways para i-authenticate yung signature. But still if you put a signature let's say in a contract diba tas sined mo sa isang tao sabi mo oh ito pinirmahan ko na that signature will be considered as if it is your uh, physical signature parehas lang okay Now of course we, this will be just for your reading okay Now of course mga kaibigan there are certain presumptions with regards to electronic signatures. Okay? In any proceeding na nag involve sa electronic signature, ang presumption natin, number one, is that yung electronic signature is the signature of the person to whom it correlates. Okay, so presum presumption lang ito. It can still be rebutted by contrary evidence. Pero kung may signature ka sa isang document na electronic, presumption, ikaw yung naglagay noon. Okay? And, okay, you put that signature with the intention of signing that document. But again, these are just presumptions. Okay? Of course, mga kaibigan, um, ito, nabanggit na natin to kanina, original documents. Okay. Now, how do you authenticate electronic data messages and electronic documents? Now you authenticate them by demonstrating, substantiating and validating a claimed identity of a user, device or any other entity in an information or communication system. Okay. <laughs> Now the burden of proof in authenticating or proving na yung nagpadala ay siya yon will be the person seeking to introduce an electronic data message or electronic document. So, kunwari, gusto kong i-prove na, oh, siya yung nagpadala ng document na ito. Okay, sa akin. Ito, sinend niya po sa email ko. Then, in that case, if I will use this electronic data or messages as my evidence, then ako yung kailangan mag-prove na siya yung nagpadala nito sa akin. It will be in my burden of proof. Okay? Now, likewise, remember, uh, in contracts, okay, you can form contracts electronically, and it will have the same validity and enforceability under our law. Okay, in carriage of goods. Okay, now with regards to carriage of goods, tanda ano na transport documents, okay? now can also now use okay electronic documents or electronic data messages so kunwari yung mga uh, yung mga mga documents natin with regards to carriage of particular goods di ba pwede nang gamitin ang mga electronic documents okay just read this one read this one Okay, ito basahin niyo na lang itong mga ito. Okay? Consumer protection. Okay, now more importantly, let's take a look at punishable acts. Okay, for the slides that we skipped, I will leave that to you as your reading assignment. Okay, now of course, let's take a look at the punishable acts. Technically, dalawa lang yung primary na punishable act dito. Number one, is yung hacking or cracking. Ibig sabihin ng hacking, di ba? You unauthorized, you without any authority, you okay, um, access a computer system. Oh, di ba? So using the internet, inopen mo yung server ng computer ng hack ka. Okay. Also, piracy. Okay, or Of course, as we know it, piracy is the unauthorized copying or reproduction dissemination or distribution of okay data electronic signature okay works copyrighted works etc etc okay so these are the two primary punishable acts okay and that is it for e-commerce act okay medyo maiksi lang naman yun okay. Okay, attorney, paano po yung handwritten tapos pinikturan na authorization letter? Valid po ba yun? So again, mga kaibigan, di ba sabi nga natin, a document shall not be denied its, val its uh, validity or legal effect on the ground that it is in a electronic form. So dapat pwede yon kapag yung authorization letter. That is why di ba pag may pupunta nga tayo sa ibang mga agencies, pwede po kahit na nakapakisend na lang po sa email yung authorization. Di ba? Pwede na yon. Kaya nga nung pumunta ako sa PSA, kukuha ako ng um, certificate of med no certificate of no marriage ng nanay ko, pinapasend lang ng PSA doon sa email nila or sa messenger nila yung authorization ng nanay ko. Okay? That is why pwede. Pwede yung mga uh, electronic documents be used in these agencies. Okay? <coughs> Excuse me. Of course, okay, I think we can have a short break before we go to our next topic. Okay? Sir, applicable tin po ba ang driver's license na ipakita sa enforcer pag na-checkpoint ang picture lang? Okay, I think meron tayong ibang rule when it comes to driver's license. Kasi required ka to have your driver's license at all times. I'm not familiar sa rules ng kalsada, okay? But I think kailangan mo pati ORCR, 'di ba? May e-license na ba tayo ngayon? Kasi ako physical copy pa rin yung license ko ngayon eh. Ang alam ko, 'di ba, meron yung mga hindi Okay. So the intellectual property code, mga kaibigan, tells us about three important intellectual properties in the Philippines. Like number one, the patent. Number two, okay, copyrights. And number three are trademarks. So the intellectual property code wants or aims to protect these three important intellectual properties. Okay, now of course, meron pa tayong mga ibang pinoprotektahan ng IP law. Okay, like service marks, mga other than okay yung top 3 natin na sinasabi or the uh, copyright, patent and trademark. Okay? But again, okay for the purpose of your review, uh, I'd like you to focus on on these three. Okay? Okay, let's skip the constitutional basis. Of course, the coverage of the intellectual property rights covers copyright, trademarks, service marks, geographic designs, industrial designs, patents, okay layout designs and protection of undisclosed information but for the purpose of your okay review you just need to focus on these three patent trademark and copyright now mga kaibigan take a look at this table okay take a look at this table and this table summarizes okay yung difference ng patent trademark and copyright okay so tignan natin yung patents, okay, the general idea behind this are inventions. Okay, if you do something that is new, bago, merong novelty, it is useful and it can be reproduced industrially or industrially applicable, then it is a protected by patent. Okay. Now, kung yung ang yung aalagaan naman is a trademark, okay, or uh, those marks that represents a good goods or that you manufacture or produce covered sa ng trademark. And of course, when it comes to scientific or artistic works, literary works, any creative work, copyright naman ito. Okay, likewise, patent okay, and trademark ay nire-register sa IPO or the Intellectual Property Office. While a copyright is registered with the National Library. Okay, Now likewise, ang pagkakaiba nila also applies to when does protection begin or start. Okay, kapag ka patent, once na nag-apply ka, then your protection to your patent starts. Okay? Na, next naman is with regards to trademarks, once na issue once ka, na-issuean ka ng certificate of registration. Okay? And a copyright from the moment that you create a artistic or literary or scientific work, it is already protected okay, by the law on copyright. Okay, and then fourth, of course, take a look at the different durations. Patents, 20 years, trademarks, 10 years, and copyright, medyo mas matagal ito because entire lifetime plus 50 years. Okay, so that summarizes the differences between copyright, trademark, and patent. Of course, Now of course mga kaibigan, medyo papasadahan lang natin itong mga ito. Okay, I will not be talking about this in every single detail. Now let's talk about patents or patents. Okay. Now a patent is any technical solution of a problem in any field of human activity. Okay, which is new, involves an inventive step and is industrially applicable. Okay, so patents actually talks about inventions. Mga kaibigan, something bago, pwedeng ma-reproduce, okay, and okay, involves what we call as an inventive step. Okay, now when we say it involves any technical solution of a problem in any field of human activity, it is patentable. Provided na meron itong three important elements. Now, for the law on patents, probably ito yung isa sa mga kailangan niyong i-familiarize. Okay, yung kanyang elements. Number one, kailangan meron siyang novelty o bago siya. Number two, it involves an inventive step. Okay, if with regards to a prior art, it is not obvious to a person skilled in the art at the time of the filing date or of the priority date. Okay, so ibig sabihin merong kakaiba kang ginamit na step to produce this particular invention. Okay, and also it must be industrially applicable. Okay, ibig sabihin pwede siyang ma-produce, okay, in an, in any industry. Hindi pwedeng may ginawa ka pero hindi na siya ma-reproduce mare then what's the point of okay, protecting it under your patent. Of course, Uh, kindly familiarize yourself with the threefold purpose. It is to foster and reward inventions, to promote disclosures of inventions, okay, to the public, and to ensure that ideas in the public domain remain there for the free use of the public. Ang idea kasi sa patent mga kaibigan is that after a number of years, itong invention mo pupunta na sa public domain. Okay, para rin, syempre makatulong ito sa economy natin or sa ating mga sa ating society kasi of course, yung iyong invention magagamit na ng iba. Okay? And also, mai-improve ng ibang tao. Okay? Now, just take note, okay, try to familiarize yourselves mga kaibigan with non-patentable inventions. Okay, hindi mo pwedeng ipatent ito. Like for example, discoveries, scientific theories, mathematical methods, nakahanap ka ng bagong mathematical formula, hindi mo pwedeng ipatent. Okay, and of course, in case of drugs and medicines, the mere discovery of a new form or new property of a known substance, which does not result in the enhancement of the known efficacy of that substance. So for example, yung paracetamol. Okay, nakadiscover ka ng new form ng paracetamol. Pero hindi naman siya wala naman siyang ibang effect than the old paracetamol. Then hindi mo pwedeng ipatent ito. Okay, of course, schemes, rules, and methods of performing mental acts, playing games, doing business, and programs for computers. So hindi mo pwedeng ipatent ang program sa computer. Okay, mga games na inimbento mo. Okay, gumawa ka ng way para maglaro ng um, ano ba yung mga games natin? Hide and seek. Okay, you cannot patent that. Okay? any method for the treatment of humans or animals, hindi pwede. Okay, plant varieties or animal breeds, okay, or using any other biological processes for the production of plants or animals, hindi mo pwedeng ipatent. Okay, so nakahanap ka ng way para mas mabilis dumami ang mga manok. Okay, you cannot patent that. Of course, aesthetic creations, you cannot also patent that. Anything which is contrary to public order or morality, you cannot pay. Okay. Now, of course, mga kaibigan, here's just a sample question. I actually use this sa class. Supposing that Albert Einstein were alive today and he filed with the IPO an application for patent doon sa kanyang theory of relativity. E equals MC squared. Okay. Pwede ba tong mapaten? <laughs> okay. Sa so, palagay nyo. Pwede bang may patent to? Yung E equals MC squared. Worse? Ang sabi natin kanina, hin... Oo? O, pwede. Okay, the answer is no. You cannot... If, kung ngayon, ha, if ngayon siya magpa-file, hindi pwede. Kasi yung mga scientific formulas cannot be patented. Uh, oh, Di ba? As easy as that. <laughs> okay discoveries, scientific theories, and mathematical methods are non-patentable. Okay. Now, sabi natin kanina, importante yung may novelty or dapat new. Okay? Yung isang invention. Okay? What does new or novelty mean? Ibig sabihin ng new is if, okay, an invention shall not be considered new if it forms part of prior art. Ano ba yung prior art na yon? Kasi kung kapares na siya ng prior art, hindi na siya new. Wala siyang novelty. Ibig sabihin ng prior art, ibig sabihin nagawa na ito before. Okay, in if we describe it in simple terms, nagawa na ito before bago ka pa nag-file. Okay? Or bago pa may nag-file sa ibang bansa existing na yung invention na yon or yung item na yon, yung object na yon. Then it is already prior art. Okay, you cannot patent that because it is not new anymore. Okay. I think one of the things na na-patent, okay, I'm not sure, parang yung vehicle na gumamit ng tubig, not sure kung na-patent yun. Okay, pero during that time, parang wala pang kahit anong ganun eh, na gumagamit ng tubig para magpatakbo ng sasakyan. Di ba? <laughs> Now, of course, ito, importante ito. Sino ba yung may right sa patent? Okay, sino yung may karapatan mag-patent ng isang invention? Of course, number one, yung inventor, yung gumawa. Number two, yung heirs. Number three, yung assigns. Okay, kung kanino mo i-assign yung patent mo. Or number four, kung dalawa kayong nag-invent, okay, the patent shall belong to them jointly. So, proportionate kayo ng pag-aari. Okay, Okay, I think we can skip. You can just uh, read these sample questions later on. Okay, now remember, importante yung first-to-file rule when it comes to patents. Okay, ano ibig sabihin nito? Pag dalawa kayo, two or more persons have made the invention separately and independently. Di ba, nagkataon dalawa kayo gumawa ng invention parehas. Okay, the right to the patent shall belong to the person who filed an application first. Okay, so dalawa kayong gumawa ng invention kung sino maunang mag-file ng application sa kanya yung patent. Okay, or where there are two or more applications to the applicant who has the earliest filing date or earliest priority date. Okay, kung sino yung mas na una. Okay, now what if okay, you invented something pero kinumission ka o binayaran ka para gawin yung invention na yun. Okay, who owns the patent? Ito yung mga magandang tanong eh. Number one, the person who commissions the work shall own the patent unless otherwise provided in the contract. So kung nagbayad ka ng tao, okay, para gumag-imbento ng isang bagay, then that person who paid the commission will own the patent. Okay, like just read this sample question. Okay, Of course, in case the employee made the invention in the course of his employment, o oh, diba, empleyado ka, nagwo-work ka para sa isang kumpanya, tapos during your employment in that company, nakapag-invento ka ng isang bagay. Who owns the patent? Okay. Sabi ng batas, the employee owns the patent kung nagawa niya yung invention, okay, and that invention is not part of his regular duties. So, kung nare ikaw janitor ka, pero nakapag-invent ka ng isang electronic machine. Sa iyo yung electronic machine. Pero kung yung invention ay nagawa mo during the course of your employment, okay? ikaw ay in charge sa electronics, tapos nakapag-invent ka ng isang electronic device na bago, okay? then your employer will own that invention. Okay, so try to do this. Okay, I try to read this one. So just try to read itong mga sample questions. I actually use this kasi sa uh, mga klase rin. Okay? Okay. So can you re can you transfer your patent? The answer is yes. Okay, it should be in writing and must be duly notarized. <coughs> of course, mga kaibigan, as I have said a while ago, the duration of a patent is 20 years. Okay? Now, with regards to doctrine of prejudicial and non-prejudicial disclosure, okay, um, I think you can just read this one. Okay, I just read this one. Ang pinaka-importante dito sa patent, copyright, and trademarks, siguro yung mga differences nila sa years, kailan applicable, okay? Basically, all the things na nakalagay sa table natin. Okay, you just read these concepts. <coughs> okay, of course, There are tests to establish kung nag-infringe ka ba ng patent ng isang tao. Okay, like for example, you use the literal infringement. In using this test, resort must be first had to the words of the claim, the patented product, okay, and the accused infringe product must be juxtaposed to determine whether there is exact identity of all material elements. So pagtatabihin mo yung dalawang invention magkaparehas ba sila in all aspects? Okay, then in that case, by using literal infringement, kapag magkaparehas na magkaparehas, then meron tayong patent infringement. Okay? <coughs> Or, pwede rin yung doctrine of equivalence. So, this provides that an infringement takes place when a device appropriates a prior invention by incorporating its innovative concepts and although with some modifications, is substantially the same. So sa doctrine of equivalence, okay, pag tinignan mo yung dalawang items, okay, medyo iniba mo nga. Pero substantially, parehas lang silang dalawa. May dinagdag ka lang na konti. Okay, so pag yun yung ginamit mo, then, okay, there is still infringement. Okay. Okay, so itong remedies, you just read this one mga kaibigan. Okay. Okay, defenses. Okay, now let's go to copyright. Okay, so what is copyright, mga kaibigan? <clears throat> now, copyright is your right over literary and artistic works. So, usually, nag apply to sa mga kanta, di ba? Sa mga tula, sa mga sinusulat, di ba? So, anything which is artistic and literary, copyright. So, patent, inventions, copyright, mga artistic, okay works ng isang tao. Now, ang importanteng maalala nyo here, when it comes to copyright, mas matagal ito mga kaibigan. Kasi during, basta buhay pa yung author, plus 50 years after his death, protected pa rin yung copyright niya. So pag may gumamit ng kanta niya, pwedeng kasuhan yung taong yon. Okay? Now of course, how do you say na makakapyright mo ang isang material or ang isang artistic work. Number one, it should be original. Okay, so dapat uh, it should have been created by the author's own skill, labor, and judgment. Okay, now of course, to be an original, it must be independently created by the author and possess some minimal degree of creativity. Okay, of course, expression must be the embodiment in a medium sufficiently permanent or stable to permit it to be perceived, reproduced, or communicated. So ibig sabihin, yung ginawa mo dapat meron naman siyang sense of uh, permanent permanency. Okay? Na let's say sinulat mo sa papel or inupload mo online. Kasi paano kung gumawa ka ng tula pero sinulat mo sa bato? <laughs> 'Di ba? Eh after one week, okay, wala na 'yon. Paano mo makaka-copyright 'yon? Wala siyang sense of permanence, 'di ba? Or hindi siya stable, hindi siya ma-reproduce, mare -re hindi siya makukommunicate. Okay? <coughs> Now remember, mga kaibigan, ang pagkakaiba ng copyright sa patent at trademark, actually hindi mo siya kailangan ng registration. Okay? And deposit for a creator to be able to file an action for infringement. Okay? <coughs> Yung pag-register, are Uh these conditions are merely prerequisites to an action for damages. But technically sayo pa rin ang isang bagay okay once create mo ito. Okay? Now, tignan natin ano ba yung mga nakaka-copyright na bagay. Of course, books, pamphlets, lectures, letters, uh musical compositions, 'di ba? Uh recently, I think ang daming mga Uh, American artist na laging nakakasuhan. Parang si Ed Sheeran, di ba? Lagi siyang nakakasuhan. Kasi minsan, ang dami nga namang katunog ng music niya. Pero ang defense naman niya, or I think baliktad, is that yung mga chords niya kasi are the usual chords na ginagamit sa mga kanta. Di ba? So yung mga G, A, M, G, A minor, C, D, yung mga ganong arrangements. actually, halos lahat naman ng kanta, ganon ang arrangement. 'di diba? Works of art. Okay? Also works of art, copyrightable. Nagpainting ka, may copyright ka doon. Okay? Of course, periodicals, even newspapers, works of applied art, works of scientific or technical character, photographic works. Okay, Techno <laughs> take note letter K. So pag nagpicture ka, nagpicture ka, in-upload mo sa internet, technically hindi siya pwedeng i-repaste ng ibang tao without your consent kasi may copyright ka over that. Okay? Computer programs, other literary, scholarly, and scientific and artistic works. Okay? Now, derivative works. Okay? Itong derivative, ibig sabihin, technically, technically meron ng isang original work tapos drinamatize mo translate mo or inadapt mo Okay, these are derivative works. Okay, or collections of literary, scholarly, or artistic works and compilations of data, okay, which are original by reason of the selection or coordination or arrangement of their contents. So minsan hindi mo siya originally ginawa pero meron kang ginawa sa arrangement niya which in a sense makes it original. Okay, so for example, um may mga paintings, nilagay mo kinompile mo sa isang libro. Kasi yung librong yon technically original siya. Okay? Kasi yung arrangement mo ng pictures ng mga paintings, okay, made you okay, a derivative work. Okay. <laughs> Now, ano naman yung pwede mong or hindi mo pwedeng i-copyright? Of course, ideas, procedures, or systems, hindi pwede. News of the day, hindi rin pwede. Okay, so pwede mo bang i-copyright? Okay, yung nagwala kasi binigyan ng bulalo di ba hindi pwede kasi that's news of the day okay of course any official text of legislative administrative or legal or legal in nature so kung maglalabas ang supreme court ng isang uh, let's say circular tapos ni-repost mo hindi ka makaka okay also pleadings mga kaibigan when we say pleadings to yung mga documents na fina-file in court so let's say ah uh, complaint, no, di ba? Yung mga 'yan, mga reply, 'yan, hindi mo pwedeng i-copyright. 'Yan, decisions of courts, TV programs, hindi mo pwedeng i-copyright daw format of TV programs. Okay, but let me check kung merong new decisions when regards to TV programs. Okay? <laughs> let me check kung may bago kasi parang recently, 'di ba, nag away yung TVJ, alam niyo ba 'yon? Kaya eh, yung kwento na yon kung kanino ba talaga yung TV uh, Tito Vic and Joey or It Bulaga pala I mean TVJ okay yung I think yung sa It Bulaga di ba parang kiniklaim kasi nila yung mga producer tapos ang nagkiklaim rin naman na isa is itong part nila Tito Vic and Joey of course ang sabi ata ng court it belongs to Tito Vic and Joey di ba if I'm not uh, if I'm not mistaken okay <laughs> Okay, let's go to the next one. Mhm. Mm Statutes, okay, mga batas hindi rin, or systems of bookkeepings. Okay, so yan, uh, just read the list. Okay, so mga kaibigan, more importantly, sino ba ang may-ari ng copyright? Of course, in case of original or literary and artistic works, kung sino 'yung gumawa. Okay, kung si Taylor Swift, mga kaibigan, nang nagsulat ng kanta, she owns the copyright. Okay, in case dalawa kayong gumawa, then the co-author, co-owners, co-authors will own the copyright. Okay? <clears throat> of course, if the work was created in the course of his employment, the copyright shall belong to number one, the employee, if it is not part of his assigned duties. Let's say nagtatrabaho ka sa isang music studio. Okay? Tapos ikaw gumawa ka ng tula, <laughs> 'di ba? Your work there was not about Making poems. So, sa'yo yung magagawa mong, okay, uh, magagawa mong kanta. Now, of course, yung employer mo yung may-ari kung yung ginawa mong artistic material is part of your duty. Okay, like for example, isa kang songwriter, di ba? Ano bang trabaho ng songwriter? To write songs. So, kung ano man yung ginawa mong kanta for your employment, oh, di ba, hindi sa'yo yun. Okay, let's say kinanta ni... Sino mga singer natin ngayon? Kinanta ni Daniel Padilla. Let's say, ay, singer ba siya? Kinanta ni Daniel Padilla. Hindi kay Daniel Padilla yon Sa employer yon Okay? In case of commissioned work, the work shall belong to the person who commissioned the work. But the copyright belongs to the creator. Okay, so take note ha. The copyright still belongs to the creator pero yung work mismo, okay gumawa ka ng painting. Yung painting, dun sa nagbayad para sa painting. But the copyright to that painting belongs to the creator. Kalain yan, when it comes to commission works. Okay? Now, in case of audiovisual work, let's say a movie, the copyright shall belong to the producer, the author of the scenario, the composer of the music, and the film director. Okay, and the author of the work so adapted. Okay, in case of letters, mga kaibigan. Okay. Copyright shall belong to the person to whom they are addressed and delivered. So, sino yung nag-receive? Siya daw yung may-ari ng copyright. Okay? And in case of anonymous or pseudonymous works, the publishers shall be deemed to represent the authors unless the contrary appears. Okay, so rights of a copyright owner, you just read this one. Okay, ano ba yung mga karapatan? Like economic rights, di ba? Karapatan mong i-reproduce, iparent, pagkakitaan basically yung iyong uh, work, artistic work. Moral rights, okay? This is your right that even if, okay, um, beyond ng mga economic rights mo, okay, Course, you just read these ones. Moral rights. Okay. Limitations of copyright. Okay. You just read these limitations, mga began. This is for just for your reading. Okay. And of course, term of protection. Okay. More importantly, when we say copyright, 50 years ito okay. um during the life of the author plus 50 years. Okay, so remember that. <laughs> Now, technically, alas 50 years naman lahat ito. Okay, except siguro itong work of an applied art, of an artistic creation with utilitarian functions or incorporated useful active, uh, article, whether made by hand or produced on an industrial scale, 25 years. Uh, photographic work, 50 years. Okay, yan, yeah, 50 years. Audiovisual works, like mga movies, 50 years. Okay. Now, of course, mga kaibigan, siguro ito. Uh, one important para sa inyo rin, hindi kayo, hindi kayo makasuhan in the future, is yung tinatawag natin na doctrine of fair use. So this is one of the exceptions when it comes to copyright. Okay, ano ba itong doctrine of fair use. Okay, now this says that a privilege in persons other than the owner of the copyright to use the copyrighted material in a reasonable manner without his consent. Now, ibig sabihin, <coughs> may mga instances tayo na pwede nating gamitin or i-reproduce ang isang copyrighted material without the consent of the owner. Okay? Now, ito yung doctrine of fair use. Okay, ibig sabihin pwede mong let's say gamitin yung isang libro, okay, for the purpose of criticism, teaching, okay, and for classroom use. For example, nagphotocopy ka isang part lang nung libro. Pwede ka bang makasuhan for copyright? The answer is no. If you are using that particular photocopy for classroom use, scholarship, research, okay, hindi daw ito infringement ng copyright. Yan ang isa sa exceptions when with with regards to copyright okay doctrine of fair use pero ang pagkakaiba niyan pag pinotocopy mo yung buong libro then that is not allowed anymore okay hindi naman na pwede yun kasi hindi na for fair use yun di ba baka ibebenta mo na yung libro kaya kung kaya magpo kayo ng pang-research pang-school konti-konti lang okay para sa fair use <coughs> Okay, so let's copyright infringement. You just read this once, okay? Okay, sample questions. There are some sample questions for you to read, okay? Now, and lastly, let's talk about the definition of trademark. Now, ang trademark kasi usually this uh, symbolizes a particular business or business name. Ang trademark for a mark representing a business, a trade name representing a name of a business. Service mark for a particular service. Okay, service mark, trademark, usually ginagamit sila interchangeably. Okay, like for example, ano ba yung pina, pinakasikat na mga trademarks? Of course, si Jollibee, mga kaibigan, number one. McDonald's, di ba? Tapos yung, naalala nyo ba yung sa Alaska ba yun? Yung may parang ah uh, parang American na batas na mumula-mula yung chicks. Uh, ano ba yun? Alaska ba yun? Di ba that is one very, okay, na pag nakita mo yun, ay alam mo na, Alaska to. O di ba Alaska. Um, pag nakita mo is baka na umiinom ng chocolate. <laughs> ano yun? Chucky, di ba diba? KFC, mga kaibigan. All of these are trademarks. Okay, now, yung name naman, like Jollibee, it is a trade name. Okay? <laughs> Now, just uh, remember, trademarks consists of any word, names, symbols, or emblems okay, that is distinguishing a particular business or merchant. Okay? Yung trade name naman, these are individual names and surnames, firm names, any name that is used to identify a business. For example, Baliwag. O, oh, ba? Diba? Baliwag. Alam mo na pag Baliwag, ano ba yung tanong sa Baliwag sa inyo? Lechon Manok dito sa Baguio, Andogs, di ba? Trade names. <laughs> okay? Aha. Uh -huh. So just take note of the difference between a trademark and a trade name. Okay? Now, as I have said a while ago, ang ownership ng trademark, trade name, okay, is acquired through adoption and use. So such names shall be protected even prior to or without registration. So kunwari matagal niyo nang ginagamit si Andox. Okay, like for example, 'di ba si Itbulaga. Ang nagki-claim nung Itbulaga, okay, but please correct me if I'm wrong, okay? Baka kulang ako sa info dun sa news. Ang nagki-claim is yung producers, 'di ba? Pero ang claim naman nila Tito Bikin Joey, matagal na namin ginagamit yung Itbulaga. Okay, bago nyo pa biliyan or what, ginagamit na namin yon. Kaya sabi, sila yung may-ari ng trade name. Okay? <coughs> Excuse me. <coughs> of course, mga kaibigan, <coughs> you should uh, register your trademark or trade name in the IPO. Okay, kaya nga, di ba? Itbulaga, register sa Intellectual Property Office okay, so just read the filing date, priority right. This is just for um, this is just for reading. <laughs> okay, now please remember the duration of the trademark which is 10 years. Okay, now please remember ano ba yung mga non-registrable marks. Same is true with patents. Ano yung mga hindi mo pwedeng mapatent? Ano yung mga hindi mo pwedeng ma-copyright? Okay, so just try to remember these ones. Okay like for example 'di ba ini moral deceptive or scandalous matter okay that falsely suggests a connection with the person's institutions beliefs or national symbols of course hindi pwede. Okay or hindi mo pwedeng i-trademark ang isang bagay na may Philippine flag Okay also hindi mo pwedeng i-trademark ang pangalan signature identifying a particular living individual except by his written consent. Okay, so for example, iti trademark mo yung itsura ni sino ba? ti Daniel Padilla. Okay, well, hindi pwede kasi buhay pa siya except pag magbibigay siya ng written consent. Okay, or even portrait of a deceased president of the Philippines during the life of his widow except by written consent of the widow. Okay. Of course, take note of number four. Kapag meron na itong kapangalan, okay? Same goods or services, closely related goods, kunari Andox, tapos magagawa ka ng service mark ay ng trade name, trademark na Andox. <laughs> okay, hindi pwede kasi it is identical with a registered mark already. Okay? Also, if it is identical with an internationally well-known mark. Okay, kapag kaparehas ng isang international name, hindi pwede. Okay? Okay, next. Okay. Now, in trademarks, how do you know kung may nanggagaya sa'yo? It is true colorable imitation. Okay, ano bang ibig sabihin nito? Yung colorable imitation is such a close or ingenious imitation as to be calculated to deceive ordinary persons or such a resemblance to the original as to deceive an ordinary purchaser ibig sabihin ang colorable imitation isa itong panggagaya which makes sure na ang isang ordinaryong tao pag nakita niya yung item na yon ay jolly bitua ah oh, di ba ganun yung may isef that is colorable imitation okay or pag nakita mo buwaya ano yon Okay? Buwaya, di ba? Lakos. Okay? Pag ganun yung symbol mo, pero baliktad yung crocodile mo, then that is a colorable imitation. Okay? Now, of course, how do you determine colorable imitation? Di ba? So, meron tayong test, dominancy and holistic test na ginagamit. Yung dominancy test, titignan nyo yung mga prevalent pick, yung mga prevalent features. Okay, like for example, si MacDo, dalawa lang naman ng prevalent picture ng MacDo, the M and the color yellow. Kay Jollibee syempre may matabang B, tapos may hat, 'di ba? Tapos color orange, dominancy test. Pag nakita mo na oh, yung mga primary features parehas, okay? Matabang B, color orange, tapos ang binibenta nyo pa is burger. <laughs> okay, then that is a colorable imitation. Okay? <laughs> I remember sa palengke namin, talaga yung McDolibi, may nagbebenta dito dati sa Baguio. Okay, McDolibi. Pero ang binibenta niya kasi is, okay, barbecue. Pero di naman siya kakasuhan kasi barbecuehan lang yun. Okay? Now for example, no, meron kasi yung kaso ng uh, Big Mac versus LC Big Mac Burger or yung Big Mac with a K. Di ba yung McDo dati ginagamit na nila yung word na Big Mac? Di ba? Tapos meron kasing isang gumagawa rin ng burger, ginamit nila yung Big Mac but with a K. Okay, So sabi, colorable imitation. Okay? na of course, yung UFC Philippines, yung Papa Ketchup, kung naaalala nyo yun. Di ba? Versus yung Barrio Fiestas Papa boy and device okay so sinasabi noon na magka uh, may colorable imitation daw yung paggamit ng word na papa <laughs> okay now of course yung holistic test naman is yung confusing similarity is to be determined on the basis of visual aural connotative connotative and comparisons and overall impressions engendered by the marks okay now titignan niyo kung Okay, yung totality ba? Okay, nung ano is makakadeceive ba siya ng tao? 'Di ba? The discerning eye of the observer must focus not only on the predominant words but also on other features appearing in both labels in order that he may draw his conclusion whether one is confusingly similar to the other. So pag sinabing holistic, hindi lang yung mismong emblem but the totality. For example, yung boteng ginamit, di ba? Yung mga ganon. Okay, like for example, ito. Yung, sige, I'll just give you one sample question. Si Levi Strauss and Company, di ba yung Levi's? Kayo mga mahilig sa Levi's, meron silang apparent business. It is the owner of trademarks and designs of Levi jeans. Yung mga Levi's 501, di ba? Napakamahal ng mga jeans. Which has the following registered trademarks. So, pagka bumili ka ng Levi's, may leather pat sa likod, di ba? Tapos may dalawang kabayong naghihila ng pantalon. Okay. Now, also, meron nakasulat na Levi Strauss and Co. Okay. So, registered ito noong 1970s pa. Now, itong si Levi, sino nila si Diaz? Bakit? Kasi song si Diaz, meron siyang LS Jeans Tailoring. Okay. Di ba parang Levi Strauss Jeans Tailoring? Hindi. LS Jeans Tailoring. Si Diaz kasi gumagawa siya ng maong na jeans. Ang pangalan LS Jeans Tailoring. Tapos, clean name ni Diaz na yung jeans niya were easily recognizable because of the word LS Jeans Tailoring. And the names of the customers were placed inside the packets. So pag bumili ka ng LS jeans, lalagay pa yung pangalan mo sa packets. 'Di ba? Tapos may nakalagay LSJT red yung tab. Tapos may dalawang buffalo Kalahin mo yun. Hindi daw kabayo yung andun sa ano niya, pants niya, buffalo, carabao uh, karabaw. Okay? So, question, guilty ba si Diaz of trademark infringement? Okay, so ang sabi ng court dito is, no, this is an actual case mga kaibigan, 2013, 10 years ago. Sabi kasi, the likelihood of confusion is the gravamen of the offense of trademark infringement. Ibig sabihin, mako ba yung tao na pag nakita niya, ay, Levi Strauss ito, di ba? Ang sabi ng court, hindi daw. Makalayan niyo 'yun, di ba? Buffalo, Jeans, LS. Bakit? Kasi sabi dito, okay, yung LS jeans iba daw sila ng kinikater ng na level, hindi naman level, but magkaiba sila ng group of people na tina-target. Siyempre si Levi's si yung medyo mas upper class, etong LS jeans Of course, wala namang mura lang ito. Parang 300 pesos lang isang pare. Sobrang mura. ba diba? So there is very okay remote chance of confusion and deception. As such, hindi daw trademark infringement. Okay? <coughs> of course. <coughs> okay, now of course, just read this well-known marks, mga kaibigan. So I'll just leave this to you okay, for your reading. Trademark infringement. Okay, so I think you can just read this once. Okay, now remember mga kaibigan, para rin masabi kung merong trademark infringement, ibig sabihin may nangopia ba ng trademark mo, is kung magkakaroon ba ng confusion of goods and confusion of business. Okay, now ito importanteng concept ito. Yung confusion of goods, titignan mo The ordinary prudent purchaser, kung siya ay maloloko, okay, to purchase one product in the belief that he was purchasing the other, then merong confusion of goods. Then there can be trademark infringement. Etong burger ban na to na binebenta sa Jubilee, okay, Jubilee yung pangalan, Jubilee. Oh, baliktad, Jubilee. Okay? Maloloko ka ba na ay akala ko Jollibee ito. Okay, kasi pares sila ng burger, pares pa ng logo. Di ba? Then there is confusion of goods. Or titignan mo, magkakaroon ba ng confusion of business? Bumili ka ba kay LS Jeans kasi akala mo Levi's siya. If there is confusion, then there can be trademark infringement. Kung walang confusion of business, then pwedeng walang trademark infringement. Okay? Okay, parang ito mga kaibigan. Okay, I'll just uh, have you take a look at some interesting cases dito. Si San Miguel Corporation, SMC, okay, alam ko, we're very familiar with the beer, <laughs> filed the complaint against Asia Brewery for infringement of trade trademarks and unfair competition. So si San Miguel kinasuhan si Asia Brewery. Okay, bakit? Kasi sabi daw, yung beer pale pilsen, okay, Or beer na beer product which has been competing with San Miguel's Pale Pilsen, okay? Kasi si Asia Brewery, meron siyang Beer Pale Pilsen. Di ba yung maliit na bote na brown? Nakita niyo ba yun? Tapos si San Miguel naman, meron siyang of course, the favorite of everybody, San Miguel Pale Pilsen. Okay, now, sabi ni San Miguel, teka parehas yung medyo magkamukha yung ating uh, text, di diba? ba? Magka, magkamukha siya. Tapos, yung S sa San at yung M ng Miguel, okay, and the P of Pale and the Pilsen is written in Gothic letters. Okay? Now, tapos pares pa daw sila ng bote, yung brown na maliit, di ba? Now, anong sabi ng court? Wala daw trademark infringement. Kasi walang confusion or the likelihood of confusion is remote. Okay? The dominant features ng San Miguel is the name of the product. Okay? While yung dominant features ng ABI is the name beer, pay, beer pale pilsen. Yung word daw na pale pilsen, wala daw uh, infringement doon kasi generic word lang pala ang pale pilsen. Okay, na nag uh, describe sa color ng beer which is light bohemian beer. Okay, so ang pale pilsen pwedeng mo pala siyang gamitin kasi walang infringement doon. Okay? Okay, sketches. Okay, eto you just read these questions. Okay, so that is it for intellectual property law, mga kaibigan. So I think um, we can end.